Hai le guai. Tuna nuam thei thei la la mailam mang neh lai le hih te khawng ngawngsak kei leu cin un mahmah hang ei. Inntekte aitang in hong ngen ning in maw. Ei Malaysia pawl Sungboihpi hong nusiatna hangin ah Malaysia zong a tu a tate a i khom khat mah om ahih manin tuate Topa min tawh hehnem ding i kikai tawh hunte pan nuam ta hang. Bang hiam cih leh i hun pen ei gelna bel hih sihnate khawng pa lo in ah tukum sung i program a pa vet lo ahih hang a kikal ah lut vat ahih manin ah ei deih dan a zong lem zialzial lo ci ni maw. Ahih hang a lem thei penpen a hehnepna hunte zang khawm ding hi hang cih kitheisak masa ni in, den ciang a kisam bangin ah kizasak toto zel ni in hun pai dan ding tomno cik khat maw, kigin dan ding a nuam ding ah hong i theihkhol dingin ah maw. In media live khat ten zong na na hihsaksak un la, la dawng nih tak i sa ding a i sak khit ciang ah hiah Pa Pau, Sia Ngaih Pau in ah hun ap thungetna hong neihsak nading zahtakna tawh cial ding hi hang. Tua khit ciangin inntek lamte maw, sawt lua cih om lo. Vek a gen kim ding, diakin sung suak tate peuhmah in maw. Tuten zong gen thei, tua lo khat le nih zong gen thei. Inntek lamte na suak taktak a i nu, i pi, i phawkna mate gen ding in ah, tua khit ciang inntek thungetsakna, hehnepna la maw, mangpha khakna la maw, dawng khat dawng nih om in cin maw. En, tua lo, pia kha lo ten zong i din hun ah i sa ding a maw. I hun pen kicing mahmah ding hi, i man dong kizang ding hi. Ei man ciang tua ten hun zang ding ci om nawn lo ai cia maw. Tua khat i hun pen hawm thawh lo ding. Hi ding mah a op la mate. Hi ding mah vai tampi cancel i hih manin ah lungkim huai tak man a zang ding hi hang cih kitheisak nuam hang. En, Topa thupha tawh inn lam a te zong daitang khin ta le kilawm in maw. Ci ni mate, hai le guai, i pen nopna hun zong hi lo, dahna i zong in ah a nuam thei penpen a zang ding maw. Dahna i ha nuam thei penpen a zang ding hang, ciamnuih gawp ding ci lo ve mate. Etlawm tak, zahtak kai tak le inntekte ading a lungkim huai hehnep hun bawlna i na ding mate tua i zatkhopna ding a Jesu min tawh kizawn hang in i lawmte hong dong khawng ngam a leh hun kipan ta, hong pai hong lap mahmah ni ci ei, na ci leu cin maw. Hai le, hiah, ei teng mah hi ding ei teh. La dawng khat dawng nih sa ni in a masa in ah 433 Jordan gun gei sa ding a, tua khit ciang 447 inn pha bel ah pai ding i cih sa ding a, tua khit ciang ah hun khempeuh apna hong neihsak ding Pa Pau Jesu min tawh cial ni maw. I tut lam sa man ah mate, i nu i pi in a i phawkna in maw, sa khawm ni. Jordan gun gei-ah ka ding a, a gal khat lam ka en hi. Hello, hello. Jordan gun gei-ah ka ding a, a gal lam ka en hi. Kanaan gam nuam hong kilang a, ka luahna ding gam hi. Tua gam nuam sungah ei khawl ding hi. A nop tawntung gun ka lam in a, nung ciangin Mosi le Tuuno la sa ding hi. Jesu tawh mang tawntung ding hi. Tua kampha bel sungah in a khuavak tawntung om hi. Pasian le Jesu vang in a, a tang tawntung ding hi. Tua gam nuam sungah ei khawl dingin, Jesu tawh mang tawntung dingin. Cih ciang tua gam ka tung ding hiam, kua mial om lo na ah, i Pa maitang lungdamna ding, cih ciang ka mu ding hiam. Tua gam nuam sungah ei khawl ding hi, a nop tawntung gun ka lam in, a nung ciangin mawhsi le tuuno la sa ding hi, Jesu tawh mang tawntung ding hi. Ka sin sungah lungdamna ding leitung sawtpi om lo. Jordan gunpi kilawh hangin lungdam in ka tung zo. Tua gam nuam sungah ei khawl ding hi, a nop tawntung gun ka lam in, a nung ciangin mawhsi le tuuno la sa ding hi, Jesu tawh mang tawntung ding hi. Tun la nambat 447, inn pha bel ah i pai ding hi. Mi siangthote paina ding lampi in Pasian mai-ah a om ding hi. Mi siangthote paina ding lampi in Pasian mai-ah a om ding hi. Vantung khua mual ah i pai ni nget a, zingzawhni tungah hong tang hi. Inn pha bel ah i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Khua mun nuam bel eite i phak ciang, dahna om nawn lo ding. Lam nuam tawn mi siangtho honpite in Zion khua ah a pai kik ciang, meivak sungah lawm mang tui thun khawm, vantung khua ah i pai ding hi. Inn pha bel ah i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Khua mun nuam bel eite i phak ciang, dahna om nawn lo hi. Lam nuam tawn i ha i ngaihsut tek le khat le khat i ki-itna in Pasian tawh eite i om khawm ding a, nuamin i om tawntung ding. gun gei-a, a votna gei-a i din hangin a gah khat a, Topa Pasian tawh i ngapkhawm ding a, a min i phat tawntung ding hi. Inn pha bel a i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Khua mun nuam bel eite'n i phak ciang dahna om nawn lo hi. Hai le guai. Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, tua kong sim khit ciangin i pi i nu i la deih mahmahte lakah khat i lungnuam hi, Jesu muang leng. 296 maw, tua i sa ding a, i sa khit ciangin ah Pa Pau Ngaih pan hun ap thungetna neihsak nading ah Jesu min tawh cial hang. Topa kammal tuni-in ah hehnemna hun ah i phawk ding, i lungngaih ding kong sim nop in ah, Mangmuhna Lai Siangtho a lian 14 a neu 13 sim ni. Mangmuhna a lian 14 a neu 13. Tua ciangin vantung panin awging khat ka za a, tua kipanin Topa thu ah a si mite mi hampha mahmah ahi hi, cihna gelhin a ci hi. Tua ciangin Kha Siangtho in, hi takpi hi. Amaute nasepna thamanin amaute zui ding ahih manin, a nasep gimna panun tawlnga-in nuamsa-in om ding uh hi, ci-in a dawng hi. Tuni-in ah i pi i nu Topa in ah tawldamna hong piaksak hi, cih a sang siam ding. Topa in a kammal tungtawn a dak mimal kim tawh hehnemna kician hong piaksak ta hen. Hehpihna tawh a lem thei teng ding khawm in ah maw, i lungnuam hi, Jesu muang leng cih sa khawm ni le. I lungnuam hi, Jesu muang leng, amah hong gen bang um leng, amah hong ciapciamna muang leng, Topa hong cihna thei leng. Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuai na thei zo ing. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam ing. I lungnuam hi, Jesu muang leng, hong samna a si muang leng, hong dam hong siangsak thei a si sungah upna tawh buak leng. Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuai na thei zo ing. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam ing. I lungnuam hi, Jesu muang leng, mawhna pumpi nusia leng, nuntak lungnop tawldam nuamna, Jesu khut tung pan sang leng. Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuai na thei zo ing. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah semsem nuam ing. Jesu kong muan thei ka nuam hi. A manpha lawmpa na hi. Hong honpa aw a tawp dongin hong ompih ding ka thei hi. Jesu, Jesu, ken ka muang hi. A muanhuai na thei zo ing. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam ing. Hong it, hong ngai, hong nei tawntung kote biakpa aw. Tuni ka hun bawlna ka ut loh pen le ka lamet het loh pen uh, deih loh pen hi taleh, tuni-in ka duh ka pi uh hong nutsiatna hangin na tate hizah hong kaikhawm in hun nuam hong pia na hih manin lungdamin na min kong phat uh hi. Na minthang na vanglian tawntung ta hen. Ka hun uh a kipat lai zang dongin nangman hong kepsak inla, a dah a kap khempeuhte khitui nangman hong nursak inla, hehnem siampa Lau Kha Siangtho in nangman kote lai zang dong manin ah ka hun uh ka zat ding uh a kipat lai za tawp dong ompih a, a ngai, ka ngaihna uh a gen ding na tanote khempeuh tua zong hehnem siampa nangman hong zatsak a thu khempeuh le hehnem lasaknate a kipanin ah a tawp dongin hehnemna thu hong gen ding na tate khempeuh Kha Siangtho makaihna nong ngahsak a, khitui khempeuh nong nursak ngiat ding deihin, mawhna khelhna sung pan hong tan ka Topa Jesu min suangin na khut siangtho sa a thakin kong kiap hong sang kote biakpa Pasian aw. Amen. Hai le, hun khempeuh ngapsak Papa tungah i lungdam hi. In tuni taklam i sawmna pen i lawm i gual, i u i nau, pawlpi mite hong phanuam khat le nih zong om dei teh, amau lem penpen ding cia i leplep ciangin ah tu bang hun a hun a kipan i hi hi. Tua khit ciangin ah i phawk dinga i kitheihsak nop khat lai-in bang hiam cih leh, in dena i gensa mah bangin mi khempeuh in si ding cih pen kithei. No zong kithei, kei zong kithei, a hang tua ding a kuamah in ah kiging lo, hun gel lo. Ahih man hih pen Topa i zing vaihawmna sung bawite bangkua in ah, bangkua sungah zan mah a, zan zing mah a hong tung hi a, hih pen i gelkhol loh, i lamet loh penpen khat ahi hi. Ahi zongin ah a kigelkhol tampi om a, tua ni ciang tua hih ding, tua pai ding, tua ni ciang mopawi bawl ding cih i gelkholh tampi om hi. Tuate lakah i pawlpi mite mah sia tapak lamah amau mopawi bawl ding cih tuma kha khat lai a gelsa om a, amau zong off day la khin a, lei ding teng lei khin, kithawi ding teng kithawi khin ahih manin ah i siate maw, upate tua lamah mopawi lamah hun khat a va zang pak uh hi a, tun hong pai khin ta uh, hong tung dektak ta. Tua manin ah i hun pen mate khat le khat kitelsiam a kicih bilbial hi in ah, e no a mopawi thupi kei a, no a dahna ci bang om thei lo in ah, a lep thei penpen a i lep tuah ciang hih dan hong piang hi cih khat maw, i kitelsiam ding mate, a dan a koici dan hiam cih mate, tua khat i kitelsiam ding, tua khat kitheisak nuam masa hang ei. Hai le, dena kong pulak om mah bangin inntek lamte zong na lungsim sungah om bangbang mate, pulak khia ding, gen khia dingin ah na kiging unla, inntekte i sam ma diakin ah, hehnepna la maw, mangpakhakna la maw, koi zaw a i tam thei khangin inntekte hehnepna langsa dingin ah A.L. Cinpi zahtakna tawh amah sam masa ning. Tua khit ciangin ah inntekte maw, a om zahzah amau deih tantan hun hawmthuai lo nang din a din amaute sam ding hi hang. Tun A.L. Cinpi zahtakna tawh sam masa ni. Kei zong kong din vet in ah tawmcik khat ka lasak ma deuh in ah gen vet suak ning in ah, Sungboihpi pen, Nidim pen, it mahmah, i ngaih mahmah hi napi inah, ahi zong ei vaihawm theih ciangciang banah Topan kiangah hong zuatsan ahih manin ama tungtangah pen phawkna lianpi, phawkna tampi lak paninah nam nih kong gen dinga, tua nam nihte sungah bang hiam cihleh Topan talent a piak ngiat nambat khatna a khut tung paninah, tulai khangthak muamnote bel a tamzaw ci mai ninah, kei a kipapisak hong ci mai unla, tulai khangthak muamno pawlkhat bel, Topa piak talent tawh ama khut tung pan naudom ngiat inah a thahat sungteng khasum sang cih bang hi lo inah, tua banah itna le deihsakna lainatnate na nei inah, khuataw pan khualu ciang bel, kong biangdak ciat in um mai ing cih dan hi. Ama itna le deihsaknate, Topa talent piakte zat siamin, bek tham loin latung laphei zong phuah siam inah, a late ngaih thei mahmah inah, cih banah gen toto leng gen ding tampi om. Phawk mahmah hang. I nute i phawk luat maninah phong om leh hopih nuam ing cih lak tawh kei zong inntekte hehnepna i ci diam, Topa min tawh maw, la khat sa ning e leh. Aw Topa Pasian aw, thu hong ngen kik ing. Tua kong nget nop thu khat in thu dangdang te hi kei. Ka tun tawh holim nuam ing, amah nang tawh om thei ing. Thangvan a phawn a om leh ka tun tawh tongkum nuam ing. Ka tun nem tawh tongkum khawm nuam ing, ken it lua ing. Hong hopihna awkhumte za kik nuam ing. Amah ka phawkna thu ka tun uh theisak nuam ing. Thangvan a phawn a om leh ka tun tawh tongkum nuam ing. Nelnop sin thunzan tam e, khatvei la kik thei hi leng. Himah le phal nai lopi mah na anga na zalsak hi. Khatvei hong hehpih kik lai-in tua bek hong ngen lai ning. Thangvan a phawn a om leh ka tun tawh tongkum nuam ing. Ka tun tawh em aw tongkum khawm nuam ing, ken it lua ing. Hong hopihna awkhumte za kik nuam ing. Amah ka phawkna thu ka tun uh theisak nuam ing. thangvan a phawn a om leh ka tun tawh tong kum nuam ing. Thangvan a phawn a om leh ka tun tawh tong kum nuam ing. Topan a neu a lian a dah nak a dah kap mimal khempeuh hong hehnem ngiat ta hen. La hoih mahmah tawh inntekte thangpia hehnemna hong piaksak AL Cin Pi tungah nakpi in lungdam hang. Tuna inntek lamte maw, amau i kigin zahzah lungsimah om bangbang, gennop bangbang uh hong neih nadingunah inntekte hun a pia hi ni ei le. Hong ding unla, no deih tantan hun hong la vo le. Hih ci banginah nu hong nusiatna hanginah, ko inntekte bek hong omsak loinah hih lai munah dahna, natna sahna dahna sungah biakinn hong kawm pawlpi mite, siate, upate a kipan nuamtakin hong zangsakinah, khualum het loinah nuamtakin hong zatsak manunah lungdam ko mah phapha ung. Tua khit cianginah nasepna gam ahih maninah khuapih tuipih veng le paam a kuamah peuh inah biakinn dimtakinah, khualum suan ahih manunah lungdam mahmah ung. Note inah ko i hong thuk zawh loh vantung thupha leitung thuphate hong thuk ciat ta hen. Tuinah kei zong kong din theihna pen zong hih banginah inn lam khawng bang u le nau sanggam nu le pa kimna hileh, masa lam hi dek lo ding ka hih maninah tua zong gen pha nuam ing. Bang hang hiam cihleh kei zong ta upa zong ka hi kei a, hih lai munah ka pa Mungte i deihsakna le ama i hong patah nopna hang zong hi kawmin cin lungdam ko ing. Tuinah nu i tangthu gen ding ka hih maninah kong thum nop masakah genkhialh, hawmkhialh khawng, gen masak ding, gen nunung ci dan khawng, Pasian thupha tawh pi inah tu le ta suan le khak hau ahih maninah aman pen hih lai munah zong, hih lai munah nga, Kawlgam ah nga, hih lai munah pen pasal li le numei khat, USA ah ka pa Tuang ci dan hinah Kawlgam ah zong numei thum le pasal nih, Khaipu le Lenpi le a u lam numei teng ci dan hinah ken kong gen ding pen kicing het lo ding ahih maninah note inah a kicin kia le na theihnop zawk lo om lai le den a zong live kikhan cin inntek thuzaksakna zong tua nong ngaihsak ding uh ci zong gen thum masa nuam ing. Tunang pan suk pah ding hi leng inah ken hong gen dingin den ciang hiah ka pa Mungte, ka nite, Pa Sangte, Pa Bawite zong a banban a hong pai ding uh ci dan maw? Ka man kuan khawng ciang nong paipai zong un a zong lem ding. Hun pen hawm tawh zat lo ding, bang hang hiam cih leh nai 8 tan bang a kisap dina chairman bang gen mah bang inah. Tunang gen suk pah hi leng. Pi Hau Suan Dim i a pianna nu le pa pen hi leh Pu Kai Za Nang le Pi Cing Zo sung paninah suan le khak suan thum le khak guk, numei guk le pasal thum hin hong nei unah amaute in hi leh a tate hong ban simsuk pah hi leng pen Pu a u penah Pu Pum Khan Thang Sawbua a zi hi leh Hau Heh Cin hinah amau i ta hi Malaysia pen hong pai thei a om leh Pa Khup, Kham Lian Khupte, nung deuh a hong nusia Pa Nang Thawn Lian Malaysia, tua le tuate, te ciang Pi Cin zong nung kum sawn lam ahi a hong nusia khin, tuate i nu le pa maw. Tua a tute hi leh Khaipi te unau zong om in cin. Tua ciangin a nihna hi leh Pi Cin Hen Cing, USA nung deuh mahmah hong nusia khin. A pasal hi leh Thang Khan Lian. A tate hi leh i theih pak dingin ah Lian Neu pa, U Ci Mung hi in ah, den ciang sim suksuk leng amau i nasepte zong hong dawk ding. Tua ciangin ah a thumna hi leh Pu Hau Khan Pau, Damlai khua ah, a zi hi leh Do Go Niang hong nusia khin. Amau suan le khakte bang ahih leh USA ah U Ka Gang Sum Tawngte cih dan, ka ni ngekte, a tute, ei khangnote i theih ding khangno tamzaw i cia maw, Ci Cinte, Langnote, Sia Langnote cih dan hi in cin ah, a lina ahih leh Pi Neng Do Niang, ka pi Niang hi in ah Damlai, tu laitak khua, a pasal hi leh Gin Khan Pau, a tute hi leh Mung Ceute, Pu Thangte, Pu Pau Piante maw, hih lai mun a Malaysia omte kong gen hi in ah, a hong kong gen khak lohte zong hong na telsiam un. Tua khit ciang a ngana hi leh Pi Vung Ngaih Ning hi in ah, pasal hi leh Tuan Za Suan maw, hi in cin ah tate leh Gen Lian le Kham Mang cih khat hi in cin, a uh a ham zaw deuh in tel in teh. A gukna hi leh Pi Vung Ngaih Cing, Pi Vung Ngaih Cing i cih pen hi leh Pu Hau Mang i nu hong hi in cin ah, hih lai mun ah Niang Boihte i pi maw, Niang Boihte i pi hong suak in cin ah, U Niang ka lang ah, U Niang tate maw. Tua ciangin ah, tua a sagihna hi leh tua i tutpih i nu i pi Hau Suan Dim, kum 68 hi in ah, amah pen ahih leh a pasal pen hi leh ka Pu Pau hi in ah, Pu Pau in hong dampih lai in ah, tu in ah ka Pu Pau bek le a tano teng hong nusia hi in ah, ka Pu Pau zong dah mahmah ding ahih manin ah, den ciangin ah thungetna hong phawkpih un la. Tua khit ciangin a dah diak ding ahih leh nau tum zong a gei a om kha lo, lian zong hong om thei in cin ah, tua zong a dangdangte dah lo ding cih bel hi kei in ah, thupha, Pasian in thupha hong pia in ah, sanggam u le nau, suan le khakte kim in, bangci ding hiam cih leh, ka Pa Mungte unau hi leh amah a bang khem a pai khial lua cih bang om lo in ah, ka pi in ah, pi le pu in hoih takin ah pattah siam in ah, mi picing, zi le ta nei kim, ka pa a nei nai lo bel Pa Tuang le Lian khawng bek hi in cin ah, tua teng zong dam in ah hong sim to lai ning maw. Pi Hau Suan Dim sung piang tate, Pu Pau tua sung piang tate ahih leh numei li le pasal sagih in ah, a vek a 11. Thupha sang mahmah. A khatna ahih leh Nu Dam En Cing, a pasal Gin Hau Mang, den a kong simkhiat maw. Ta pasal nih le ta numei nga nei. A u nihna ahih leh Pa Thang Hau Mung, ya Pa Mung hi pai nan cin, khut hong lapsak o Pa Mung. A lawmte khawng thei kei kha le. A zi Nu Lun, Vung Khan Lun, ya, lai tengah Nu Lun hong pai thei na. Tua ciangin ah amau pen ta numei li nei. Tua pen hi leh, a ta u pen hi leh Sung Boih hi pah maw. A thumna ah Nu Zo Sawm Niang, a pasal Gin Sawm Khup Mung, hih lai mun ah a ta hong om thei Khualpite, Tuangpute hi in cin ah, amau pen hi leh ta pasal nga le ta numei thum nei, Pasian thupha piak mah. Tua khit ciangin ah a lina ahih leh Nu Cin Zam Mang pasal Mung Suan Thang, hiah ka ni Mangte nupa hi in ah, amau pen ta pasal li le ta numei khat. A ta numei pen ahih leh i theih pak dingin ah tua online ah kei ka min Ngai Boi a cih pen maw. Tua hi in ah ta pasalte Thawn Bawite, a tua lo teng pasal maw. Tua khit ciangin ah a ngana ahih leh Nu Nang Kap Cing hi in ah, pasal tupa, a pasal hi leh Pa Go Sawm Mung khua le Kawlpi kawm kawikawi un teh, ta pasal nih le ta numei li nei. A gukna hi leh tangval lai pa, Tang Cin Pian Tuang pa ci dikdik, pa hak nawn ken teh. Hi in ah tu laitak pen USA a om laitak hi in ah, Muanpi Suanpi hi in ah ka pa Tuang pen Topa in thupha hong piaksak in hong zatsak mahmah. Tua khit ciang ah a sagihna hi leh Pa Pau Sut Cin, Pa Sut Bawi, a zi Cing Thawn Niang hi in ah, amau pen ta pasal Lianpi le ta numei li, Buainu a u pen. A giatna hi leh Pa Cing Thawn Khai, numei tu hi in ah, a zi hi leh Cing Deih Dim, ta pasal khat le ta numei khat, amau pen khua ah teng in ah, Kawl zong ah zong kawm kawikawi. A kuana hi leh Pa Thang Sian Lian, Sia Lianpi, tu laitak pen khua siapi a sep laitak hi in ah, a zi pen hi leh Dim Sian Lek, ta pasal thum nei. Dim Sian Kim maw? Hih lai tengah Dim Sian Lek kici. Hih a kha ate khial maw? Kei khial lo. Ci ni e. Thu ngai peuhmah uh ci. Tuna sawmna hi leh Pa Sang Neu, Pa Cing Suan Sang hi in ah, a zi Lian Ngaih Huai, man mahmah teh. Ta pasal khat nei. Ya. Tun ci. Tua khit ciang ah 11na hi leh Lian ci ziau mai ni ko, Lian ci no sap mahmah, aktui dop a ka dop uh hi, tangval lai. Cih dan teng hi in ah, Pi Hau Sian Suan Dim in pen tu gil pen 40, tu limlim 43 hi in ah, ama i min tap maw, min tap ahih leh giat hong nei in ah, giat nei in ah, a khatna hi leh Siamah Dim Ngaih Khawl, tu laitak Miang Miau min ci in ah, ka theih sun teng hong gen ziau ning ei. Siamah Dim Ngaih Khawl hi in ci in ah, a nihna hi leh Dim Nuam Kim, a man lote hong gen kawmkawm ziau mah vo, lem mahmah ei. A thumna hi leh Dim Nian Vung, Khualpi i sanggamnu. A lina hi leh Dim Muan Muang, man mahmah teh. A ngana hi leh Dim Deih Sang. A gukna hi leh Dim Vang Tawi, Buainu. A sagihna hi leh Dim Sian Huai, Sung Boih. A giatna hi leh Dim San Hoih Cing. Tua teng hi in ah, man nai pak keng ei, na ngak hi thiat lo vo maw. Tua khit ciang ah pi pen hi leh, ama hong dampih lai hi leh pen, den a chairman te hi ta leh, ka Pa Cin in zong hong gen peuhmah in ah, ama pen, ama nasep hi leh lo khawh singpuak bek ahi lo in ah, puankhui siam, siamgat siam, khauphan cihte a kipan, naudom pen a kikan ciang in ah, amah pen hi leh a nu i za luah suak ve a, picing zo hi leh, a thei lo, khua sungah a thei lo khat zong om lo ding. Amau pen hi leh nau suaksak, hih lam tawh teh vat ding ci leng, na teh ziau leu cin, hih lamah nau suak ciang pongman suakte 3000. Inn lamah amau pen nau suaksak pen a free a, a bang khem hi in, tua pen bangmah lungdam kohna a thusiamten a ko bek hi lai a free a. Tua pen hi leh picing zo a, a nu a gen nai kei ni. Tua Pi Dim a bang hi leh, tua ka kan vat pak a hi leh za, a tawm pen za val ding maw. Nau suaksak, nau dom, a kici ci. Tua Pasian in thupha pia mahmah, tua mah bangin a suan le khak tampi nei, 40 val ci mawk pen. Tua khit ciang ah, ama i uk ahih leh inn zep pak suan, huang zem cih khawng a kizen mahmah, nu hoih mahmah, Pasian thupha piak mahmah, pasal a dinga nu hoih etteh takcing mahmah nu ahihna maw. La phuak in a, den a kigen mah bangin la tung la phei hi leh dawng 20 val phuak, cih dan gan khawi, hih dan huan bawl, cih dan lettama siam mahmah, gan buk tuamtuam bawl thei numei hangin a maw. A pi hi leh a nasia mahmah, tate in zong tu ciangciang a pha khat zong om lian nai lo ding ci-in a thei ung. Tua khit ciang ah phone sung khawng tawh zong kawm zel ning e. Ka Pu Paute a gen vat leng gen loh theih loh hi in ah, ka Pu Pau i pianna nu le pa pen Pu Luan Khua Thang le Pi Niang Dam hi in, amau pate unau hi leh sagih pha, pasal li le numei thum maw. Tua ciangin ah hih Malaysia pen sihvuina om ken cin, Kawlgam a sihvuina dan pian le a kitei khinsa teng, hong khaksa teng uh kong bat phakna ciangciang kong sim ding a, hih lai mun a te hi leh kisim thei ken cin ah, nong na ngaihsak lai un. Siate zong bel hong tung in ah, hun bel minute 10 val deuh khawng la pan ka hi aw. Sihvuina ahih leh inntek pan bawng nih hi in ah, zato pan ciah nih a, mawtaw a free a, padal pangpi, padalte pangpi maw. Pa Thang Cin Mung, Singlamteh, Dol Han Kuang, USA. Pa Pau Sut Cin, bawng khat, antang ip khat, Malaysia. Nu Cing Khan Lun, Lukhung Mualsuang, USA. Nu Cin Zam Mang hi leh Taihan, Taihan Ogu, Malaysia. Pu Nang Khen Khup, Cuipia, Kawlpi. Pu Hau Khan Pau, teng 10, Sing Unau. Pa Thang Lian Khup, antang ip khat, Kawlpi. Pa Thang Gen Mung, antang ip khat, Kawlpi mah. Nu Niang Lian Lun, teng 2, Malaysia. Pa Mang Lian Thang, 50,000 a lang. Pa Thang Tung Pau, USA, teng 5. Pa Kam Deih Lian, sihtuamna za veng, vengte maw. Pa Kam Deih Lian veng pan hi in cin ah. Pa Pau Za Gin, teng 1, tat uh. Leitung bup an lang kipawlna gualnam, dollar 100. Pu Pau Lian Mung, USA, 100. Teng 1 hi zaw. Pa Dal Za Mung an lang, antang ip khat an lang bang ci lai lai. Kawlpi, Ni Niang Ngaih Cing, Gel Tui Veng, teng 1. Nang Lian Khai, 50,000 an lang. Zam Lam Khual te unau, Malaysia, teng 1. Thang En Lian, teng 3, USA. Ci teng hi in ah om lai tham. Pa Zen Khan Nang, an lang teng 1. Neng Do Niang, 50,000 an lang. Gin Hau Mang, teng 1, Kawlpi. Thang Khan Lun, 20,000 an lang. Pau Pian Sang, 50,000 an lang. Thawng Khen Mang, teng 3 an lang. Thang Kap Khup, 50,000 an lang. Kam Cin Dal, teng 2 an lang. Vung Za Lian, teng 1 an lang. Cing Thawn Khai, teng 3. Thang Cin Lian, teng 4, USA. Go Lam Thang, teng 1, Kawlpi. Dim Ngaih Khawl, 20,000, Miaung Mia. Gin Za Thawn, teng 1 an lang. Cih dan teng hi in ah om tuak lai. Thang Suan Kap, teng 1, USA. Pawlpi PAC panin ah teng 2 le 50,000. AKK panin ah an lang kipawlna Kawlpi panin ah teng 1 le 50,000. Cih dan teng hi in ah, hih bangin ah ko bek dah lo hi in ah, pumpi bek pai lo in ah, sihvuina a kipan sihgalna hong pia, khuapi tuipi pawlpi mi veng le pam a kuamah ciatin, ko i hong thuh zawh loh vantung thupha, leitung thupha hong pia ngiat ta hen. Kei kong inntek pulak, thu pulak ding pen tua teng hi in cin ah, ka pa Mungte a kipan amau a banban in ah, hong gen nading un ah sam ni in ah, hong pai kawmkawm un ah, pi pen a natna ahih leh pen, a natna pi pen hi leh sikhum zunkhum hi in ah, tuma kum 1 kum 2 lai pek pan hi in ah, a hong natphat kipat ni ahih leh nungkha 25, 26 a kipan zato a tung hi in ah, tua khit ciang in ah natpha to suaksuak in ah, zan zingsang nai 3 nai 4 pawl in ah hong Pasian kiangah hong ihmutsan. Tua mah bangin ah tu le tate in ah dah mawk dah, thu um lo mite dah bangin mawk dah het lo in ah, kizo takin ah amah a ihmu hi in ah, thawhkik ni zingsang ciang tho ding cih upna i neih manin ah, thu um mite upna bangin a umte i hih manin ah, Topa tungah lungdam ko zaw tate i hih ding tua kigen sawn hang ei. Inntek thusapi panah kician takin kisam mahmah teng zasak ahih man lungdam hang ei. Inntekpi deuh teng kisam manah lo thei lo in ah, hiah Pi Dim, Nu Dim tawh kisai ka phawk mahmahna gen nuam ing. A ciam leh hun tomno khat i hong dia. Lo thei lo, inntekte i sam ma maw? Yamna. Ok, pai pa ko le lawmpa neu. Tua khit ciang inntekte amau a lungdam ko nop teng mate vui cing veta zom suaksak ni in ah, inntek ta ding thungetsakna nei ding in ah Elder Sia Cin Ngaih zahtakna tawh cial ding a man den ciang ah kisam bang na na ciaptehsakna zong thum khol nuam ang. Hih Sungboihpi ko bel U Dim ci ung in, bang hang hiam cih leh a pasal pen ka tu ang pom uh hi mawk ahih ciang a, in ka ni tapa ahih ciang a tua hang a, a u a ci phadiak hi ung cih khat mah tawh, tua khat hi hen la, tua khit teh mah pen, ama sunga piang a tanu Mangciau mahmah zong tu kim i theih ding. Zomi nupi melhoih kidemna lakah candidate khat hi sam ahi ve. Tua pen a kithawi vet loh. Tuma kum tampi lai. Tua hi in a pianna nu bang zahtaka hoih ding hiam, tua bel theihsa hi ziau maw. Tua khat hong hi photphot in cin. A nu pen a siang mittan zong, hi Mangciau in a siang mittan zong a ban lo hi lai. A nu bel, ko tualtai ciangciang bang nungakte in amau le amau kihote, Nu Dim vam lua mah tawh, Nu Dim hoih lua kici kei in a, amau a thusim a a kihuau kei uh ahi ve. Nungakte nangawn in hoih a sak mahmah khat hi mah tawh. Mah pen a, Pasian piak pianpih mel mahmah zong a hoih hi cih khat mah teh, tua khit tak ciang na set san zi zong siam in a, zin le lengdo siam in a, bek tham lo in a, zan ni in a, tawm kong lep bel, pawlkhat in za khin ni in a, hang a tamzaw tham in za nai lo ding man tuate zong bel hong gen kik pah suak ing. In, amah pen zin le lengdo khawng hi siapite khawng, Mimiuh Zangkong, Tedim khawng pan a siapite khawng pai ciang a, hih siapite hopih dan khawng siam mahmah hi ve, siate khawng lungkimsak mahmah. In a mi hopih, zindo lengdo a siam mahmah khat hi cih khat mah teh. Hih a thei kim, a khangthakte in zong thei melmel khol kei ni in a, an lang khua pan a piang hi hang in a tam zaw dektak phial in zong tua ci tel khol in hong um kei phial ing. Tua khit tak ciang a, amah 86 kim ciangciang bang, 86, an lang khua in a tekzang ka ngah ma uh. Tekzang ka ngah ma ciangciang, 86, 87 kim ciangciang bang pen an lang khua sungah buhsih a ut hunhun a a huan thei ziauziau. Ka beh hon uh ahi, khuanote pau tawm kawm pak leng ka ngil in bang duh am a ci phiauphiau zo pen inn nga khawng om in a, tua inn ngate lakah amau pen a khat lam, a khatna lam hi lai uh hi. In a amau pen a, tang hauh cia a inn bulpi kei lian ahi lo hangin a pen, an khing tuibuk a pen ka en mahmah lam uh hi cih khat mah teh, tua khat zong hong hawm sawn nuam ing. Tua khit tak ciangin ah lungkham dongtuak, mi lungkham, mi dah, mi dongtuakte hehnep siam mahmah. Ka ka nu Niang Man Niang, tua khangthakte theih pen dingin ah, Doctor Paul Sut Sian Thang, ka pu Sut Sian i nau, a neu lam pan a bangzah na hiam tel lian keng. In ah tua ka nu Niang Man Niang pen 88 kim, kim ko tualtai mahmah tang. Tua a pen a lungsim hong dam lo ahi ve. A lungsim hong dam lo in ah sikkol khawng tawh kikhin a tua khawng nong peksat zo ahi ve. In ah tua banga lungsim dam lohna hong neih tak cianga pen pawlpi in ah tutpihna hun bawlpihna kinei pahpah in ah tua khawnga pen hih Sungboihpi in pen a thapiak zia, a hehnep zia, a lungkhamna, lungsim man lohna pana lungsim a man theih dan ding. Amah zong laitan nei khol lo napi in a kuppih dante pen kei a gei am kha kaih cianga ken va tel kha bilbel e maw. In ah Lai Siangtho late sung hihte, hihte sim ding hihte, ZBC labu sungah hihte, hihte khawng sun cianga sasa ding. Lai Siangthote labute na gei a koih ding, na sunte sasa ding. Cin sunte sa daldal zelzel takpi ahi ve, amah lasiam mahmah hi na tua ka nu Niang pen. Tua ka nu Niang Man Niang pen tua pen a thapiak khawng siam mahmah ahi ve. Hih hong nusia khawng mi om pahpah in pawlpi sungah zong ko khua pen khat in hong nusia leng pen thum le li bang kizom nuam phadiak cih khat a cian khat nei ung in ah. Tua zong a bang a koici timing dan hiam, Topa Jesu kimuh tak cianga maitang kimu a, a koi a, a ko a, a koici timing dan hiam cia ka dot nop mahmah sim ciat khat zong hong suak in ah. Tua khat nei ka hi a, tua ih cianga tua hong nusia khawng am tak cianga a hehnep dan khawng nak siam mahmah hi ve. In tulai ciamnuih siamte pau le doctor bang beh a piaktak mahmah hi a ci hi. In ah tua hi in ah. Tu cianga amah pen kimawl lamsang bawhlung suih khawng ko tualtai tung kim hi a, kimpute nute pawl, Navy zek haupi nute pawl. Tuate amau pen ko tunga hi in ah. Amaute nungak lai-a pen lungdam bawl kum thak khawng cianga nupi le nungak bawlung kidem thei uh in ah. Tua tak, tua cianga pen, tua hih Sungboihpi in pen khum den kei mawk ahi ve. Sia Pau No, Pastor Kelly te hong om lai hi in khum den kei, a sut khempeuh, a khum khempeuh ama khup hi den kei. In ah tua pen nungakte bang bel, kung kilaih ma bang bel, nungakte a nan dan uh bel siam ka sak. Nungakte a tuh ding a pai tak cianga, tua amau nupi honten sawk phei na bang lo teng, nungakte na tua cik zia sa lua in tuh ngam lo, lawmten sut sut kei. Tak cianga, kung kilaih tak cianga, siaten tua dan ci nawn kei ni. Ci-in ah, a khuak tai mahmah uh ahi ve. A bawhlung kimawlpih mahmahte zong a kua pen hiam zong tel nawn keng. In ah, bawhlung suih khawng kimawl zong siam, khuak tai mahmah hi cih khat mah tawh. Tua teng hi in ah, bek tham lo in ah ko inn sung bangah zong tanu a ka mat uh hi in ah, nopna dahnate zong ka zat theih mahmah, ka muan mahmah, ka muanpi, ka suanpi khat uh hi cih mah tawh. Tua teng hi in ah, tua hi in ah, hong nusiatna pen hih bang teng, amau bek tham lo a pen, hih Sungboihpu pen, pawlpi upa pen, tam tampi a sem hi in ah, pawlpi upa panin ah na a sem kha mawh lo pawl ci ni. Active mahmah. Khut siam le tam a, sut bawi khawng nong thei dih ve hang a, khut siam mahmah. Bizu bawlte khawng en leng pen saya kizuakte mah bang hi sitset le lai. In a za khawng zut le saya kizuakte sanga zong hoih zawk phialphial hun zong a mu. Khut siam uh in amau pen le tam a. Hi in ah tua ih tak cianga biakinn khawngah, biakinn lamna vai tuamtuamte zong amau pen makai thei mahmah. Upa pen kum tampi sem uh ih tak cianga, tua sunga zong pen amau a dinga thuhaksa ci ni, nopna zong thukhat ci ni in, dahnate bangah pen mi hehnep a siam ban ahi, siate zindo lengdo dan khawng siam in a, tua bek tham lo a pen, zan ni a lawmte pawlkhatte hong gen dan mah, amah pen nau dom, nau suahsak khawng a kiva lua hi in ah, kumpi siamah zong om e maw, kumpi siamahte, a kumpi siamahte ngiat a suah ding cianga zong amau hi, a sungvoih piam nak le amau a lungmuang lua hi ziau. Tulai hia specialist te a oxygen bung tawh a bang khawng a kim dildel a, a omnate sang amau a lungmuang zaw hi lai e. Na cidam taka suak thei ding hing hia, sungvoihpi om mawk ahih tak ciangin a cih khat mah tawh. Tua hi in ah, nau hi, nau suahsak khutsiamna pen Pi Cing Zo pana khut, amah a nu, a pianna nu Pi Cing Zo pana a ngah hi in ah, Pi Cing Zo bang bel, kumpi siamahte hang amah bekbek kizang hi mai, ko unau bang zong amah bekbek hi mai. In tua hi in ah, Pasian thu lamah ci leng pen pawlpi upa tam tampi sem. In ah bek tham lo in ah, a leitung lamah ci mah ci leng zong pen nau suahsakna, nau dom siamna, tua pilna, tua siamna, tua pilna pen Pasian in a piak ngiat, a koi a tentan kai in, a koi a buaih ngah cih bang hi peuhmah lo. Laitan dong khol keng in a sungvoihpa dong leng thei in cin. Tan khat tan nih val a min khawng gelhsak leng kaih zalzal in um khol keng. A nau dom khawng pen kumpi siamahte in kum tampipi a sin pen, a kumpi siamahte cial dingin kipai le zong hia, nudim om hi lo maw, ko zong nudim mah ka muan mahmah uh hi. Kote in amau i siang mittan zong pha kei ung cia muan cih taka muan uh mah ta. Tua hi in ah, a tun bel, hi a mel lian bel hong nusiat ma tham khawng a zai uh hi in ah, kum 68 a lut phialphial khawng a zai uh hi in ah, a thatun lai khawng a mah ta a melhoih a minthang mah hi. Melhoih a minthang, melhoih mahmah, mi thunuam mahmah. Naupaite bangin a pen amah a om nak le a dam nak le hong bawl zo in teh cih a lamet nak uh le pen, zatopi specialist te kiang khawng a i pai zah phial a amau a lungmuang uh hi cih mah tawh. Tua in hong nusia ahih manin ah, kisum mahmah, kidah mahmah hi. Ahi hangin ah Lai Siangtho in cih bel dente siate in hong gen in cin mah teh. Tua khat ci ni ei, lungdam ei le. Gen nuam mahmah khat i om lai na khat. Om pak lo maw? Tua leh inntekte banban mah hun pia ta ni aw. Tekpipa Sungvoipa hong pai pah uh le. A nu Mang Ciau, a u in sam nei, Pa Sut Bawi, Pa Sang Neu, Tang Lian. A lian penpen, a nau pen hi. Amau in ah den ciang a tute tate khawng sam nop lem sam hen la, mate amau lungsim suak bang maw. Gen nop zahzah nu tungtang ah tua pen tawmna zong hi mai thei mate, tua ciang a lungkim takin ah hong gen ciat un ci, amau a deihtan hun pia ni. Ka nu tungtang ah hih banga hun le ni, sum le pai, tha le ngal itna tawh hong piakhia pawlpi mi le Zomipi u le nau, tu le ta a kuamah peuh tungah lungdamna thu hong ko masa hi. I biak Pasian in tu le a tawntungin minthanna le vangliatna neihsa banah nei tawntung ta hen. Tampi gen ding cing, tampi tak gen ding om in cin, ken tawmcik khat hiah ka naute hiah inntek thuzaksak-pa hong gen tawh kizui in tawm khat hong gen in, ka naute in zong a ut ding gen in cin. Dena hiah Siankimpa Thangpi in tua piakkhiatna tawh hong kisai hong genna pen i telsiam ding ka deihna ah, i Zomi ngeina ah i sih ciangin sihgalna om in ah, sihvuina om in ah, zulak om hi. Tua Thangpi Siankimpa hong gen teng pen sihvuina hi cih tua a tomin. Tu ciangin ah dena ka lawmpa U Neu le ka lawmpa U Neu hong genna tungtawn in ah, tua naudomna pen ka Pi Cing Zo i a piak hi. Amah ken zong lamdang sa in ah, bang Ka picing zo pen khua ai dingin i biak Pasian piak hi dingin deih bawl ing. Ka pi pen kum 101 hi, 101 hiam khat a sia a pha dinga a ki-um mawh sansa tua tawh a kikipsak hi inah. Ka nu in tua ka pi khoikhoi inah, ka pi in bangci ngah hi, nu nang bangci ngah na hia, koi kipiak na hi vua ci, ken lamdang sa ka dot ciang bangci hiam ci, ka picing zo in nang ka nasep teng, ka sep theih teng, ka khutsiamna teng nang tang in, nang luah in ci ziau in. Tua tawh bangci dia, laisen ong letmat a ngah. Tua ama i ka picing zo in a sep khempeuh lakah tel lian keng in ka hemzak hi nih hia, hun lai thu uk khol lo ka hih cianga. Kei i ciapteh pha deuh ciang a mualsuang deuh dingin tua khuapihte, tua thun tawngpi a cihte a peng uh hi inah. Tua a pengte pen nau a nu a suah ding cianga zatopi, Tedim zatopi a pai uh. Tua zatopi tung uh in siavuanten suaksak zo lo inah khua hong puak kik uh in bang cih ding cih a kicihmawh ciang ka picing zo in a taktaka tua hileh a nu la si ding, a nau la si ding hin ka picing zo in genna tua mah gim pen ing a zong ka lungkham pen a ci hi. A khut ah tua thun tawngpite uh nau pen a kaihkhiat ngiatngiat. Tua tawh bangci dia, a nu la gum zo, naupangten la tu ciang Topa thupha tawh damna ngah. Ka picing zo mahmah in kei tungah ka zak a genna lungdam kohna. Dena ka nu a leuleu ciangin ah a dang a tuamtuam zong om khan cin tua Tekzang ah, ka nu Tekzang a om hi inah tua i sanggam Gelzangte pen nau suak dinga a pai, a nau a sungah si khin. A nun zong amau tua tengah mawtaw ngak hi inah. Tua mawtaw ngak pen a nu zong a cimawh ding hi ta, a si ding hi ta. Tua zong ka nu inah a nau bel nungta nawn lo ahih manin a nu a gupkhiatna tawh a kaihkhiatsak tua zong ka nu a dia mualsuang khat ci ni inah tua zong bangci dia thu hoih, thu limci khat, lungdam kohna khat ci ni. Tua lo a gen ding hi a, ka lawm Cinpi in langsakna tawh kitung kizui inah bang hiam cih leh ka nu inah, ka nu le ka pa hi hang inah kei tawh pen lawmta bang a kiho kikhawl hi inah. Malaysia tun cin lai khawng a phone pen tua bang a maitang kitua ki-om hi nai lo in, internet nangawn nai khat pek thum a kisap lai a phone kiho a thu kikum, thu kigen ngiatngiat lawmta bang a ka nu le ka pa tawh a kiho hi. Tua ahih ciangin ah ka nu tungtawn in ah it mahmah, ngai mahmah hang. Tua mah bangin ah hih i Zomi sungah, i mipih sungah, i khuapih tuipih pawlpi sungah nusiat baihna hangin ah, a dam lohna hangin ah bangci a i supna tampi tak om hi cih zong tua zong pammaih dah mahmah hi hang. A natna pen sauvei piangna hi in, a hiang 24 a kipan a cimawh pian zato a tung hi in ah, tua kipan bawl cih taka kibawl hih theih tawpa i hi hi in, ahi zongin ah a pumpi ci le sa in ah zatui zaha letkhan ngiat nawn lo, a pum tungah zatui zaha tan nawn ngiat lo ahih manin hih ciang a tung hi hang. Cih tua zong i lungkhamna i dahna hi in cin, tuate zan nitakin ah pawlpite, siate, khuapihte thusiamna tawh in ah hun hong bawl, kibawl in ah tua tengah inntek thuzaksakna ka neihna ah tua den ah Thangpi Sian Kim Pang sim pen tawmkhat kipelh kha in ah keima khialhna hi. Ka tunu Ngai Boi in a kaihkhop hi ven. Ken tua a tute pen 41 ka cih leh 43 na hi zaw danin tua zong ka khialhna note mai-ah hong theisak ing ei guai. Tua teng cipak ni dente ka phawk kik bang teng om leh hong hih ning in ka naute na pia ni. A masa in ah ka nu tungtangah thugen theihna hun pha ngah ka hih manin ka lungdam. Bang hangin lungdam ka hiam cih leh mi tampite in a nute uh tungtangah a thu a gen thei lo zong tampi om ding a, tua kawmkal ah ko unau tengin ka nu tungah thu gen thei ka theih ka picin khit uh ciangin ka nu in hong nusia ahih manin tua zong ka dah mahmah uh hangin ah Pasian tungah lungdam ka kohna khat hi ken. Tua ciang ka nu in pen ko unau teng lakah ko pasal sagih le numei li lakah kei pen numei, ko numei li lakah kei pen ka hong gen bilbual ni na theihsiam un la. Tua teng lakah ka ute hileh ka nau hileh kei nuai-ah numei khat bek a om lai hi na, tua amaute hileh pen inn luah vive tawh teng maw, a pasalte uh ahi hangin kei cianga pen Pasian in a tua mang koih deuh hiam la thei sam keng in a, ko pen inntuan, ko innkuan bek inntuan hi na, ka nu ka pa in ka inntuan vua kipan, ka neu tung vua hong kik pak le, ka neu tung vua kipan ka nu le ka pa in a nasep hanciam in a, a tate an khing tuibuk khamin hong koih in khat vei mahmah zong ka inn vua ka om lai un an tawi in Tedim pai nai lo, Kawlbuh an tawkna in tang khat zong hong leipih nai lo ahih manin ka nu le ka pa in a tate tua bangin lo khawh sing puak tawh thatang uh bei in hong khansuah uh ahih manin ka nu ka pa tung vuah zong lungdam ung. Tu ciangin ah kei zong ka pasal neih khit ciangin ah kei pen inntuan ka hih mah bangun ka inn neih ding vua kipan ka vai khempeuh uh ka nu le ka pa mah in hong vaihawmpih in ah, amau vaihawmpihna teng tawh inn neu khat nei zo in ah, tua panin ah ka nupa un ka hih theih zah un hanciam in ah lo khawh sing puak mah tawh kinungta ahih manin ah ka nu ka pa pangbel in lo ka kho den uh hi, ka cihmawh hun ka hih zawh loh hun un ka nu ka pa in hong panpih den in ko innkuan dong nangawn ah zong an hong tawsak loin an khing khamin hong koih den ahih manin ka nu hanciamna hangin zong ka nu tungah ka lungdam. Tu ciangin ah ko nupa bek ahi lo ka tate zong tu dong mah in ah a neu pen pa lian pen dong hong itsak in, hong huaisak in, bangmah kitangsam loin tuni ciang hong koih ahih manin ka nu tungah zong ka lungdam. Tu ciangin ah ka gen nop tampi a om hangin i gen ding ciangin bangci i gen nop teng, tua gen ding ka hiam, gen lo ding ka hiam i cih bialbual teng tawh bang ki-am gawp ahih manin ka hong telsiam un. Tu ciangin ah hih ka nu pen dena a kigensa mah bangin ah ama ka nu le ka pa in pen amau hanciam theih zah in ah lawki sung pana khangkhia ahi uh hangin ah a tate amau Pasian thu na mu masa in ah tate Pasian thu tawh makaih in ah tu ciang ka u ahi zongin ka naute ahi zongin amau thupha amau vang le Pasian vang in ah zukham ankham a vakvai om lo ka hih manun ka nu le ka pa thupha hi ci-in ah ka nu le ka pa tungah zong lungdam ko ung. Tua ciangin ah kong gen nop tampi lakah zong kong gen khak lo om in cin, ka gen khialh nam le lang maisak un la, ka nu ka pa tungah lungdam ing cih sim loh tuni ciang zong kam khat zong amau tungah zong ka gen theih loh hangin tuna ka lungdamna hong gen ing. Bang hangin tuna zong kei zong bel ka nu in ka kum cin khit uh teh hong nusia ahih mah bang kei zong note thungetsakna le mi khat le khat, mimal khat le khat in nong thapiaksakna uh tawh zong kah sawm nawn lo leitung ngeina hi zong ci thei, Pasian in zong ei a ding hun hi, hun sa ta hi ci thei hi ci-in ah zong no teng hang le i biak Pasian hangin nong thungetsaknate uh hangin zong a kizo sitset hi ing in ah Pasian tungah tha na la in ah na khempeuh, a piakna khempeuh tungah Topa tungah lungdam ko ing ci-in ah tua teng gen pak hi ning. Hai, le guai, dai ngeungau kai hang maw taw. Ka nu vai teng khualam ah a siangsiang pian hi ta na, a thakin ah tha la khawm ding ei guai. Halleluiah. Topa in ah ka nu i nusiatna hang in ah minthanna le vangliatna ngah tawntung ta hen. Sih ding cih pen ei kikhoh thei hi lo, ei sep theih teng i sep khit ciang a piang bangbang i detkhan a kul hi in ah, tua ahih manin hih ka ni mang uh zong hong pil mahmah, hong kap in teh ka cih leng kap lo in ah, kei zong hong hanciam teta ning ah, lian zong hong kikhel ta ding in ah, a lungsim neh no nawn lo ding. Ko pen hong kigensa mah bang numei li le pasal sagih hi in ah, ka u Mung le ka nungak teng uh, ka sanggam numei teng uh, ka inn uh lam tun lua hiam ah, ai ka mel uh hoih hiam, ai ka le deuh hiam, pasal nei pahpah mawk uh. Tai khia mang to kei, ka Mung la khual zin sang kah kah, sang kah kah, sang kah khit teh khual va zin dildel, sum le pai, innsung buaina teng khempeuh tavuan la in ah, ko kau tuang lah tua dan pian mah hi in ah, kei pen ko nau lakah a sai mak pen hi in ah, Khat ka nu ka phawkna deuh bang hiam cih leh, khatvei Tungzangte phek zuak hiam khan pai a, tua pa pen ka nu in kiangah na khut lam ngetsak ning mawk ci, mi mek ensak kei a cim phawng ua. Paupau in na tate lakah a gen hak mahmah khat om ding ci mi mek. Ka nu in hi hinte ci lai la. A cih mah bang kei bel gen a, kei ka neu lai phengphi mahmah na. Ka nu le ka pa van teng a suksiat saksak, ka pa le tama van khempeuh a suksiatsak. Kei neu lai bang bangzah ta siat ka hiam cih leh, ka u tuangte pawl, ka u mungsante pawl ka phawkna mah hi na. Amau teng makaihna tawh, amau teng ka mai etetna, ka sai bang uh a piuhsak ka hi ve. A tua ka inn nuai pan vua nin khiatna vang a kei ta se. Ta pen domto in van hong gusaksak mawk uh. Tua teng mah hi lo dia, ka nu in kei ngawn a teng ka cih tak sia. Tua hi ta ka nu ka pa in san ngei se kei vua. A tua a kongkhak puahpuah a vang huhu pong mawk uh. Cih dan nengneng teng. Hi na, tua teng pen thumai sap ci ni na. Ka cih mah bang kei bel sai mak phot na. Ka nu, ka sanggamte hong kituahsak pahpah tak ciangah ko unau teng, kei nuai a khaipu, khaipu bel numei tu hi na. Amah bel a numei tu ha pasal vai a lungsim picing mahmah khat hi na. Amah bel nau cin a siam mahmah khat hi na. Sangneu teng ek tawngte ko cin, ko cin ka cih tak ka nu le ka pa pen amau zong kingai in, lo khawh sing puak cih takin inn ah om om man khol lo cia ko teng kisai kei cih dan hi na. Tua tawh kizui a den ciang zong sangneu tawh, naupangte tawh ka nu ka phawk deuhdeuh nau la khawng hong sagawp mang nung hi na. Ka nu tungtangah lai gual suksuk a hoih kei le zong na ngaisiam un la, ken ka nu ka kikholhna ka phawkna teng kong gual suk hi na, khualamah zong ka simsak hi na, ka nau khai hi na, kei tangah simsak theih man na, amah tungah lungdam ing. Tua teng hong simsuk ning hi na. Nu aw, nang tawh hun nunung hong hi ta ei maw? Hong mu nawn kei mah ni teh, hong za nawn kei mah ni teh, ahi hangin keimah na tapa Hanlangtupa Pau Sut Cin hi. Ka lungleng khuangaih luat manin ka lungsim teng kong sungkhia hi. Taikhua hong vak e, zingni hong suak e nu aw. I kholh nite hong bei-in khen ni hong tung ta e maw? I kholh ni ken lungin na ngilh mawh ing e nu aw. Ka neu lai-in dam keng ngap keng ci-in bang lo khat hi leng, na pa le na papite in ah i lo gam, i singgamte hong theihpih man lo ding ahih manin hong zui in ci-in ah gamlak ah hong paipih in, Bawlmual, Hiangtam, Khaupi cihte ah hong paipih in ah lo gam mawlte hong hilh hi. Himah leh ken tua laite khawngin ka nu pen ka gei-ah om ding le a om den ding le nungta tawntung dingin ka lung in gelgel lel a, ama nung ka zui lengleng lel hi. Hun hong pai zelin tui khanpi tak ciangin ka zang lo uh tui in hong tai a, ka pa le ka nu zong khua ah om nuam nawn lo in ah, tua teng na sa luai manin ah ka lo teng uh, ka lo gam teng uh ka nusia uh a, lo gam neih lamte ka neih loh hangin, nu aw, nang kong neih hangun ka inn sung uh na khempeuh kicingin bangmah ka kisam kei uh hi. Nu aw, dam loin Kawlpi ah ki-atin na omin, ka pa le ka naungek tawng tawh ka ute inn ah i giakin i om lai-in dam kik ding le nang tawh om tawntung ding mah ka sa a, tua lai-in zong nong dam kikin inn lum lo lum nuamtaka i zuan hi. Nu aw, naudomin na paizelna ah gim lua ing, lel lua ing, khawl ning nong ci-in Pasian hong piak siamna ka pi tung pan na ngah hi. Mi khempeuh neih hi kei kong ci a, nang zong hi sa zelin ah na khawl kei hi. Kumte hong pai leuleu tak ciangin na gim luatna, na gim luat ciangin, nu aw, zankim zankhangin naudomin na pai khawl mai ve. I khua zong kumpi lam pan zong nausuak siamah om sam a kong cih ciangin Pasian hong piak talent hi ci-in na hihzahin maban na zom veve hi. Nu aw, gim kisa lua-in na ngawng dawn ding mo ka deih hi, ci-in nong gen ciangin bangmah ka ngaihsun ngam nai kei hi. Nihveina nong gen ciangin, nu aw, bangmah kong dawn zawh loh, bangmah kong vaidawn zawh kei zongin na lungkimna khat ahih leh ci-in ka ngaih mahmah ka zi Niangneu tawh nangma gelsak innkuan ka lam uh a, a sawt loin Pasian hong piak tanu na tunu min dingin Pasian vang ka tawi kha hi ci-in dimsian vang tawi na deihna-in dim vang tawi na phuak hi. Hih pen Pasian vang tawi ing ci-in ah amah kisak theihna hi lo in ah, amah a hampha Pasian vang a tawina min tawh a lungdam kohna le, a lungdam kohna ci ni, tua ka nau min uh hong phuahsak pen dim vang tawi hi. A man pen min a phuahte khel mahmah na zong dim vang tawi a ci hang a, a min neu ah Buainu hi se. Buainu ci leng mi lamdang sa mahmah, a min a buai la pa mahmah lo ci. Hih pen amah nawng hi lel in ah, a man min pia phuah le min neu, min neu phuah le zong khiatna nei sitset a a phuah hi. Nu aw, a tawntungin omkhawm dingin ka ngaihsun kha den a, ahi hangin tu-in khenna ni hong tung ta hi. Nang tawh ka om nawn loh hangin nong piaksa nang tanga ka gei-a om dingin ka zi le ka tate tawh haksatna natna tampi ka tuak zong un, nong itna le nong deihsaknate ka ngaihsut ciangin na khempeuh Jesu min tawh ka lau kei hi. Malaysia ka pai dingin khitui tawh nong khah a, Yangon pan hong ciah kik in ci-in na kap ngaungaute zong mangngilh kei ngei nu. Tua lai-in tawmvei zin pak dingin ka kingaihsun a, nang tawh kimu kik dingin ka kilam-en mahmah kha mawk hi nu aw. Ai khat bang na val zezen e. Nu aw, i kiho tawpna-in gim luateh bangmah lunghimawh nawn ken, tawlnga hithiat in kong cih mah bangin tu-in tawlnga ta na hih manin a om lai ka pa uh hoihtakin na kem nu ngei maw nu? Nu aw, bangmah hong lunghimawh nawn kei in. Na gei-ah na it na tu na tate le na it na ngaih na zahtak siate, upate, pawlpi mite hong tu dimdiam uh hi ven. Lungkimhuai le kipakhuai mahmah hi nu aw. Ahi hangin ko na gei-ah a om thei lote zong Malaysia ah siate, upate, pawlpi mite le na tu na ta ka sanggamte uh tawh kimtakin na tu dimdiam uh ngei maw nu? Ut ta leng ut ta kei leng sian lai tansa khen ni hong tung ta hi. Lungmuang takin na pai in maw nu aw. Thawhkik ni ciangin it le ngaih teng tawh sian ang lai-ah kimu kik ni maw nu, mangpha. Tua teng sim zeizaina a sau le zong ngaihdam bawm ang khiatsak un la. Ka nu ka tawh ka kikholhna, ka ngaihna teng le amah pattahna tua teng hi in ah, tua ciang kong gen zawh zong nang nuam mahmah ing hi. Ka gen nadinga ka ngaihsut lai in ah kapkap ing, ka nu nat pana ka kapkap kha mai hi. Himah le tu in ah ka khituite zong ka nu a ding bei thei lo, mua lamlam nuam in ah, no teng kong muh ciangin ah nuam mahmah le kipak mahmah in ah, na maitangte un aw, ka nu in hong nusiat hangin kei ngit ka pawlpi mi, ka sanggam u le naute om hi cih tawh tha la ka hih manin ah nuam mahmah ing. Siate zong buaipipi in ah hun hong la tangtang, tua bek tham lo a hun a kihi dimdiam ding, khua a live teng a man dikdek khit cianga kipan thei dinga hun khong gelsak in nak siam mahmah le lungdam huai sa mahmah ing. Tu in ah naute in zom un la, den ciang kei a mansakna kin la dawng khat hong sa lai nu ngei maw? Lungdam ei. Ka uten tampi gen het, ken zong tampi gen nawn lo ding ahi zongin ah, ka ute i gen loh, ci ni, a gen lak vuah a kihel lo kei lo, ka nu tawh ka kithuahna hi ta leh ka nu tung pana ka zak thu tawm khat gen nuam ing. Bang hiam cih leh khualam a ka om lai va ka u Mung, ko innkuan pen la uk ngiat ve, la ka sak thei lo va. Ka u Mung saklam pan va pai in ah cassette hong puasuk in ah, cassette khuite tawh hi in, khua bang a nei tam het lo, nih le thum khawng a kinei lak ah ko zong khat a kihel hi in. Tua cassette ah ka nu'n a tangthu teng a khum dikdek hi in, a cassette khuite bang om le bang deih kik zen lah om nawn het lo in, kikem kha lo in, kisum peuhmah ci ni. A tangthu teng pen khui nih khui thum bang a a khum ngiat hi in ah. Tua tak ah tuni dong ka mangngilh thei lo in bang hiam cih leh, ka nu'n a tangthu gengen in ah, ta nei nei in ah, amah ka pate pen pasal a dam ci mai ni, Khang Cing ah, ka pa le ka papi bek ci mai ni. Ka pa le ka papi bek hi, ka papi lah leitung mawhna hong lutna hang tawh mah ni, Satan bawlsiatna tawh pau thei lo. A pau thei lo bel a pil mahmah hi in, nung deuh a nusia, tu kum sung bang nusia. Amau gel hi in, ka pa in, ka nu'n pen ka pate pen pasal tawm sa lua. Ta pasal deih cih taka deih. Ai hang ta pasal deih cih taka deih hang Kau Cing piang, Kau Cing khit teh Kau Mung. Tute numei thum kizom. Ka nu zong dihtak thu ngen. Hih takah bang hiam cih leh ka gen nop in, dihtak thu ngen in, Topa aw, ta nong piak lai leh ta pasal bek hong pia ta in ci-in a deihtaka thu ngen. Thu a nget teh ko zong ta pasal Kau Boih khit teh, ya Kau Mang, Kau Boih khit teh, numei thum a kizom khit teh, pasal nga maw. Pasal nga. Pasal guk kizom suk. Guk kizom suk ci-in tua kizom kawmkal ah kei tungah khat pen a neu lai-a dam lo in a nusia. Tua zong a tangthu a genna, Pasian in ka thungetna hong dawng in a, ka nu'n bang ci hiam cih leh, Pasian in ka thungetna hong dawng in a, Satan in hong do, hong bawlsia veve. A tua kei tungah pen bang ci hiam cih leh, a suah tungah kipan a leitung mawhna hang tawh Satan bawlsiatna tawh Pasian in thupha piaksa Satan in zong na zet veve. A taw pan a, a taw ah a vang na nei lo ci mai ni. Ai hang Tonzang khuasak tawh paipih ta leu dam zo lo. Tua dan ah ko teng, ko pasal teng pen ka nu i thungetna hang a piang hi ung ci hong gen nuam ing. Tua mah bang a ka nu'n zong gen den ken bang hiam cih leh, Pasian kiang ka thunget veva bangin a no unau pasal teng lakah khat bek in Pasian na sem uh ci-in hong gengen. Hong gengen lai-a kei pen man Pasian na sem ding a hong deih Kawlgam ah. Ai hang kei Jonah dan a leh tai maw. Malaysia tai Pasian na sem. Kawlgam a lut lo in, ai hang ko teng tai na kau lian in sem ci hei cia tua zong Topa thupha hi, ka nu lunggulhna khat a tangtung ci-in. Tua khit teh tua pen pan khat ci-in, ka nu i hong it dan pen lamdang mahmah ci-in, i nute khempeuh bel hong it vive hi in a. Bang dan lamdang hiam cih leh, ni khat ko ka naungek tawh ka nu tawh pen ko nau tum cih ciang om khawm in Kawl ah. Kawl ah hi leh ko nitak nai 5 nai 6 khawng an ne. An ne, ko la ka naungek tawng tawh hi leh an ne khit teh tupna kah to, phone mek. Phone mek in a, nai 6 nai 7, nai 5 nai 6 khawng an kinai cia, phone mek mek, phone mek mek in nai 9 khawng teh tuak suk. Ka nu kiangah, "Nu, i an om lai maw?" ci gilkial ta hi cia, ko pen an nek kik pen uk zezen in a, an nek kik pongman an nek kik. An om lai maw le ci. Tua ba dong zong hi lo, va gen in a, ka hopihna kawm a, ka naungek tawng lang tuak suk. Gilkial pian cia le ci, amah Kawl ah hi le a. Nai 9 nai 10 zong bel kivak thei dan a bel vak lo in a, ka nu kiang ka ci uh teh ka nu'n, "I an bei ta ve," ci, ko tua ni la an bei ci cia. Tute phamawh kei le nu, tua an bei le ci, ko kah to, ka naungek tawng tawh kah to. Amah la kah to, kei la kah to. Tua pan ko zong bangmah phawk nawn lo e, ko zong ci mawkmawk hi ziau in a. Ka nu'n tua teng pan kei tawm vei khit teh zun thei dia tuak suk. Ka tuak suk le ka nu an hua buk ka na kipei kei. Nu nang hia bang hi ka cih teh, an hua ne dia gilkial ci veu cin ci. Tua zah zong a ka nu'n a tate gilkial dia hong deih lo. Tua ka cih mawkmawk nangawn uh, an ko a dia an hong huansak amah pen kum tampi khin ko a tangval kei hi ta. Tua zah dong a ka nu hong it hi in gilkial dia hong deih vet lo. Tua lo a, a zan mawkmawk khawng ciang zong gilkial ci leng moh lei, moh ka lei kei le niangtui bawl. Tua dan a ko ka nu tawh, ka naungek tawng tawh, ka pa tawh pen Kawl ah tua dan a kithuah den. Tua hang a zong ka naungek tawng zong feel deuh e man. Bang hang cih leh amah la nau tum hi si, ka nu tawh la kilim thuah. Ka nu tawh amah bang zan sim niangtui a bawl den e, zan sim niangtui bawl den, niangtui bawl den. Amau la kithuah thei, kithuah pha deuh, niangtui bawl den tua hang mah zong amah kei bang bel tel feel pih deuh e ka naungek tawng a dia. A kithuahpih deuh hi in zan 12 nai 1 ci om lo, gilkial ci leng niangtui bawl, moh ne, moh om kei leh buhsi om leh buhsi kang ne khawm. Tua dan e cia naungek tawng di zong bel thuak hak pha deuh mah ding hi. Amah la ci mai leng ei innkuan neite khin khawngte bel phadawm e, bang hang cih leh i itna pen kihawm ta e, i zi om, i ta om. Amah ciangah zi la nei nai lo, ka nu tawh la kithuah. A sun a zan a, tua tawh, a duh hunhun vua niangtui a bawl khawm, kiphong, khat in bawl zel, khat in bawl zel, cih dan hi. Khat veivei te bang ka nu'n ka lupna tung dong nangawn vong puak to zah dongah hong it, hong ngekbawl, kote in a neu lamte ngekbawl a cih mahmah ngekbawl takpi mah hi. Tua zah dongah hong it ka nu hi in, ko tegel a ding bang pha deuh bel phawk huai pha deuh tawh kibang, a bel a phawk vive, a ngai vive hi in. Tua kei hong gen ding tua teng hi mah in teh tampi, ka dia ka gen ka ngaihsut tampi om mah hi ven. Gen ding ciang bei kei in. Ngek tuan gen nop om leh. Ai le koi. Kei bel a, ngaute cih tak mah nau tum cih ciang bang ci dia. Ka nu tawh saupi kithuah deuh leh ka nu tawh a kikhen ngei deuh ding na kingaihsunsun kha na. Ka om khop lai zong tua dan a kingaihsun na lai cia i nute kithupi sim mel lo ci ding maw bang dan ci dia. Tua kau sang cih dan a, nitak nai 5 nai 6 Kawl khua ka om vua, nai 5 nai 6 khawng an ne hi leu. O an ne ka nute, ka nu la hopih nawn se lo, bangmah la kiho nam se lo, kahtol veve inn tungah game mek ahih kei leh ut bangbang hih. Phone sung a bei leh lai mah kia ngen suk hi den, kei la bangmah sep lam lo hi cia. Tua ta kingen ngen hin. Tua ei gil kia suk pen mah te tua suk te mah na lum khin a kihopih ding lam la man la phone la mek thei den lo hi cia, mah na sim mahmah ding ci tun. A mun nang khoi pai te ngaihsut keng tawh te khawng a kiphawk panpan hi na. Hih lama mite ta hih gamdang mite khawng a nute khawng vakpih hialhial ci dan. A nute khawng an sai khawng pon khawng na lei piang vakpih ci dan. Ei zong i Kawlgam lai hih danin i nute tui om khop la kigamta thei mah ven maw ci na. Khat vei ka phawk nuam ngeungau thei. A tua bek tham lo ka nu'n la kei hong hung nuam mahmah. A kei la hih te na ka sep ciang phone en kha lo le phone mek kha ngei vet lo kei ciang ama hung nop hun le kei phone mek hun kikaih lo la khat vei ciang hopih ciang i game mek laitak khawng, game mek laitak khawng ciang call kha lei khat vei ciang va heh thei lai ci mai ni tua khawng i ngaihsut ciang bel na sa mahmah le na sak sang kisik hai kisa cih suak ve maw. Hong itnate bel gen na vet om kei, kei bang ka gen nop ka kisikna le ka haina teng a gen nuam hi zaw mai. Tua hong dam loh masuk deuh teng mahmah zong bangci dia Kawl lian a la lai kha khat sung ding lai ngah lo ei ve. A tua kawmkal teng la Kau Lente, Kau Khaite la, Kau Lente la khua a nasem amah a sang sia sem dia va pai to lian lailai. A kawmkal la ka nu la te la kihopih thei mahmah lo. A lai ngah ciang la tua dan thu teng piang vat suak ve amah la kihopih ding om lo na cim mahmah ka pa le amau gel bek a om hi mawk in a lung neu na neu mahmah hang a hi dan a na lianpi ngah hiam cih ka ngaihsut ciang la na sa ngaungau a thuak zum la kap kha den kei a zato lut cil nia ka kah zan sim ka kah ban nasepna haksa sa lua ka sa tua na ka kah ka thuak thuak hin. Tun bel kizo mahmah ta cih dih mai ka nu a cinat hun a tam lo mahmah i cia kei Kawl ka om lai in zong thum vei li vei bang zato a na sihsuah dekdek in tua lai zaw kapkap mah hing tun bel dam lo lo mahmah i te ci kizo kik le theihsiam mahmah ta mai in ka nu maw. A dangdangte sa ka ngaihnate bel gen vet ding bel gen ding zong tam lo mahmah gen. Takin ka kisikna le ka haina teng tua hai ka kisakna teng a gen nuam hi zong in kei bang. Tua bek tham lo hi tua hong nusiat tungtang hong dahpih online pana thang piate zongin hi pana hiang pai lawm le gual u le nau sanggam sang u le naute zongin ah sanggamte zong in va kun tua lungdam ko nuam hi zong ngei lungdam mahmah ngei le. Dena la track kong piak pen honsak pak un la, la khat ka nu ko ka pite tawh khang khawm lo koi ciang vua zingsang bek vak thei nitak a vak kha vet lo hi mai. Bang hiam cih leh ko lungleng thei lua kai cia tua la hoih sa lo mahmah kai cia. VC Mang sak hi na, a phuak pen Pu No hi na, Tunnu le Puandeih a cih pen maw. A senpi dia. Ok. Ya, Sang Neu. Boinu zong pai to le, bangbang le. Boi Cing, Bung Leu, Lianpi. Kah to pak vo, i la satan i lawm. Boi pai. Bung Leu am maw. Bung Leu, Bung Leu. Boinu nang pai lo ding maw. Lamal zong min cei tua. Shortcuts am zion te. Hih la pen ka ngaih zan, ka nu hong nusiat ma zan hala VC Mang sak hi na. Ka ngaihte kap cih taka kap zan, nai lang mahmah kap. Ka nu hong khual dan tawh la kibang lua lamalte, ei Khamtung lama, ei a golsate bel thei ni, naupangte bel thei lo din hoih sa. Tua ciang tuni ka bawi in hong khakte hoih pai hi a sa ding khat om le ka cih le tua le i sa khawm ni cin, hi zong hong ding pong ni nge. A lamal pen hoih peuhmah. A lamal mahmah zong na i sak leu cin. Zingsang phalvak tung lungmei dai ngo la, tui tawi in pai ka tunu. Tehpih ding om kei, nu aw nong khualna, thei bang ka seh lai tunu. Zingmei nong kai nuai, zingzing khua in pai, a vual lua diam ka tunu aw. Vual lua sam kei pawi, vual lua sam kei tawng, vual lua sam kei e tate. Nu aw, nu aw, hong ciah mengmeng aw, nau in nawi tu ing ci. Nu aw, nu aw, hong ciah mengmeng aw, ka tuaite i nu e ci. Nu aw, nu aw, hong ciah mengmeng aw, ka zuapan na nu e ci. Zing an suk khit ciang, vai lo kuan in pai, na gim lua maw ka tunu. Gim keng e boihte, gim keng e tawngte, thang liam ma in hong ciah ni. Nu aw, nu aw, hong ciah mengmeng aw, ka tau in nawi tu ing ci. Nu aw, nu aw, hong ciah mengmeng aw, ka tuai in i nu e ci. Nu aw, nu aw, hong ciah mengmeng aw, ka zuapa in na nu e ci. Nu aw, nu aw, hong ciah mengmeng aw, ka nau in nawi tu ing ci. Nu aw, nu aw, hong ciah mengmeng aw, ka tuai in i nu e ci. Nu aw, nu aw, hong ciah mengmeng aw, ka zuapan na nu e ci. Nu aw, nu aw, hong ciah mengmeng aw, ka nau in nawi tu ing ci. Nu aw, nu aw, hong ciah mengmeng aw, ka tuai in i nu e ci. Ka vek vua ko ka nu sung pana piang tate le tuten la dawng khan sa lai nung ei. Hih la pen ka deih deuhdeuh nau ka nu om luam thei mahmah. Koi bekin ka to buabua. Ko bek hi lo. Ka pa zong ka nu om kei leh ka nu kan kan maw kai cia sang nen tua mahmah zong deih ci taka deih om thei mahmah lo hi. Tuna koi ci neng nang ding kei hiam? Teng hi. A khat pen, a khat pen. Pa Mal a khat pen maw. Ka lawmte hong pai kal in ah ken zong tawm khat hong gen nuam ing. Hih ka zo ka puandum pen a pi hong khak hi in ah, a pi in ah hong it mahmah, hong phawk mahmah ka hih teh. U Muan Sang om na. Ka kiten tung lam vua hong khak hi in ah, ka mel na muh nading ah ci in ah, hih puandum a hoih mahmah hong khak hi in ah, tun ama mel muh nading ah a manphat lam tel tektek ing, lungdam mahmah ing. Tua ciangin ah ka nau, den a ka ute, ka naute hong gen mah bangin ah, te lakah lungdam koh ding, unau innkuan hih hangin ah bangci dih hia, khat veivei i ngei, i Zo ngeina bang hileh ko hih dante pawl pen u pente mawhpuak hi phadeuh napi in ah, ka naute ahi zongin ka ute uh ahi, ka u Cingte ka ute ahi zongin ah, ko bek mah hong puasak lo in ah, tavuan hong suan het lo in ah, ka nu a cinat a kipan ko i omna tekah Kawlpi ah ahi zongin ah, sun tawh zan tawh a nite, a gangten, a panoten lungkimhuai takin a hu a bei dong den a han a tan dongin ah, lungkimhuai takin ah amau mun san ciat ah ahih theih tawp uh tawh tavuan na la in ah, hih lai mun san takah ko teng zong, ko i pan theihna ciat ah, US ah ahi zongin, a patuang ahi zongin ah, ko i pan theihna ciat ah ko bek vaipuak hong puasak het lo in ah, ko i gitnat lohna khempeuh hong husiam in ah, lungkimhuai takin ah ka nu hong vui, a vui zo suak hong, zan ciangciang, tu zingsang ciangciang bel kuamah ki-en nuam lo e, khitui vive tawh a kidiah hi in ah, ahi hangin ah tu in ah den a si gui khit ciangin ah bangci dia, ka vek vua lungkimna, lungkizawhna khat Pasian in hong guan in ah, hihte pen mihing lam panin ah, ko i bangci a gitloh, natlohnate khempeuh hong khuituah ka sanggam khempeuh tungah lungdam ing cih le noteng tungah zong hong theisak hi ngei, lungdam ei. Lungdam mahmah ung. Hiah hun tampi tak la thuak siam na hih manun Topan pha zah tampi in thuk ta hen. Den ciangin ah, hun man ciangin ah, hiah inntek thuzaksak mi pan zong gen sam in cin. An nek ding tawm khat kigel ahih manin tua zong i vekpi a ciamkim ciat ding cih zong tua hong zasak sawn suak i ngei, lungdam ung ei, Topan thupha pia hen o. Mangngilh bel hi keng in phawk vat lo maw. Cih khat in cin ah, a dena a mung gen mah, ang gen nuam hi ngai hangin ah khat om lai in. Dena pen pi ciang amah unau lakah amah ciang hi na sagihna genna pen dena Nu Lun USA, amah i suan le khakte hi leh pai thei tam maw, U Lam Boih, Thang Boihte nu hi ta leh, hia ka lawm Kim Neu, Nau Lak Kimte maw, amah i suan le khakte tuate hong pulak man keng in ah, Niang Neu te ah, Sut Boite, Sut Boi zi amau pen nu unau a kiteng hi in ah, Nu Lun tawh tua khit ciang ah galkap sungah nusia a nau pen hi leh Pu Khen maw, Thang Khen Lian mai. Among Thang Khen Lian, Pu Khen, tua teng amau unau teng, tua dena ka gen ding. Pi hun ciang a tun ciang a dang a pai kha ka hih ciang tua phawk vat keng in. Tua bang teng hi in cin ah, hih bang in ah pawlpi mite, khuapih tuipih u le naute in ah nuamtakin a khualum suai in ah nong pai man un ah, na sup na bainate uh na sep pelh liangin ah, pai in off day la liangin ah, sum tampi bei in sikalna teng pia in ah nong painate uh, lamsap tampi bei in ah nong painate uh Pasian in na sep na bawlna khempeuh ko hong thuk zawh loh vantung thupha leitung thupha hong thuk ngiat ta hen la, zin den ciang hun man ciang an ne lo tui dawn lohna nong ciahsak lohna ding tua teng hong thum phapha nuam ung. Kicin lohna genkhialhna khempeuh, Jesu min tawh ngaihdamna nong piak ding hong thum nuam lai in cin tua teng gen zual pak ning ei, lungdam ei leh. Inntekte picing mahmah uh, thupi mahmah uh, sa hang. In dah siam kah siam uh, piangthak mahmah uh hi. Hai le tuna a zomin pawlpi lam panin ah inntek ta ding thungetsakna le pawlpi pan dahpihna lai ip khat hong piaksa dingin elder pa, elder Sia Cin Ngaih zahtakna tawh sam ni. Tuni bel vai nih bang kinei in ah, nungakten tawh lungdam maw. In ah i pi, Pi Dim Ing nusiatna hangin ah ZAC pawlpi panin ah, dahpihna ci ding hiam, siatvahna maw. Pi Nuam Khua Man in ah, Pa Daniel Mung Sang le maw, upen i siang in ah. Tuna kizom in ah, Pi Dim nusiat maw, a tua tate a ding in ah, Tom Kim Cing na ci ni maw, a min kong lawh thei teng lo ning in ah, no zong na lungsim tek uah na ngetpih un la, ken in ah a nging na ngen khe ning maw, ko ngen ni maw. Hong it den, hong makai den Topa ka Pasian aw, nong hehpihnate kicingin tuni-in ka ngel ka tup ka sawmna uh bangin hun khat khit hun khat nong gualzawhpih a, hih bang na Nu Dim nusiatnate hangin ah dahna hun bawlnate ka neihna uh ah Topa, nangman nong hehpihnate nong musak zel na hih manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Topa aw, tuni-in ah a nusiat ahi Malaysia om ahi a tate, Pa Daniel Mung ahi zongin, Nu Mang Ceu ahi zongin, Pa Sut Bawi, Pa Sang Neu le Tang Lian ahi zongin ah phawk hi un. Innkuan tawh om zong om ahih manin tuni-in ah Topa, Malaysia gam om uh ciangin ah lungzuan khuangaihna, mi gam mi lei ah om ahih manin ah inn lam ngaihna, nu ngaihna, itnate lian mahmah ahih manin ah Topa, nangman amaute lungsimte ah a ngaihsutnate na om inla, na hehnem inla, khamuannate na pia ta in. Topa kong nget kong thumnate uh nong dawnnate uh nong musak a, khamuanna a ngahnate uh zong hong gen uh ciang lungdam hi ung. Topa tuni-in ah hih tanote thupha hong piaksak ngiat in, mi ngam mi lei om ahih man a maban uh ah hong ompih in, zuan lam zong ma kihong a, Topa a manlang kisaptheihna thuphate ahi zongin, sep le bawlnate zong Topa innkuan kivakna sep le bawl ahih manin, nangman thupha hong piaksak ngiat in, a pi le pu a lawm le gualte maipha ngah sasem a, innkuanpihte hong thupha, pawlpi hong thupha a semto tek ahih nang zong Topa nangman makaih ta in. Sangkah naupangte zong tuni-in ah phawk hi ung. Topa mi ngam mi lei ah sangkah om ahih manin a kitangsam thuphate hong pia in. Topa sangkah zawh nangin ah, cidam thahatnate a kipanin pilna ciamnate ahi zongin, a kitangsam sum le paite zong nangman sik vaihawmpih zel ta in. Upna lamah zungkhuk kha a, Topa nangmah thu sungah zungkhuk kha sasem a, nangmah thu sungah lungmuanna zong a tanote tung piaksak ngiat ta in. Cidam ludamnate zongin ah, innvem innpamte in thupha ahi zongin ah hong hisak ngiat in ah, lungnuamna khamuannate hong pia inla, unau sungah zong Topa hih bangin ah a nung nusiatna hangin ah zong ki-itna khangna hong hisak ta in. Nangman ah Topa amaute tawh kitangsam khalam thahatnate hong pia inla, pilna ciamna zong sangkahte tungah hong musak ngiat ta in. US a om ahi Tuangpi nang phawk hing. Topa tuni-in ah mi ngam mi lei ah om in lungleng khuangai in ah om ing hi. A sanggam u le naute phawk a, a ngiatutpi ing zong Topa phawk mah ing hi. Hi mah ta se leh tuni nangman khamuannate hong pia in, lungdamnate hong pia inla, a dah a khitui luangnate hong nulsak ngiat inla, Topa nangman hehpih in. A sep a bawlna a maban ah ompih inla, mazakna thuphate hong pia inla, cidamna thahatnate hong pia inla, nangmah thu sungah zungkhuk khakna nei a, Topa a mai kalsuanna khempeuh ah nangman ompih ngiat ta in. Kawlngam ah om ahi Khaipute innkuan ahi zongin ah, Sia Lenpi ahi zongin, U Cing ahi zongin ah, Niangnu Kappoite hong phawk hi in. Topa amau zong omna ciatciat ah thupha hong piaksak ngiat ta inla, ompih ngiat ta in. Khaipute innsang bangkua zong Topa a sep a bawlna khempeuhte mapai dopainate hong musak in ah hehpih in. Sia Lenpi zong Topa amau unau ah a nu lunggulhna tangtungna hi ci-in ah za hi ung. Nangman zatsak in ah sathau nilhsak ngiat ta in. A sep a bawlna pawlpi hong makaihna Topa sepna bawlna khempeuh ah sang sia sepnate zong ah Topa nangman ah mite in ah thupha hong hisak ngiat ta in. Kiniamkhiatna nangman a sem hoih ahih manin ah thuphate hong piaksak ngiat inla, nangmah min a thangsak leh Topa mi tampi takin ah thupha hong hisak ngiat ta in. A u a nau sanggamte in ah Topa aw, amah tungah a lungdam mah bangin Topa aw, nangman in ah sathau nilhsak inla hong zatsak in. Na ngam le lei na minthanna hong zatsak ngiat ta inla, cidam ludamna khansauna thuphate, kha lamah pilna ciamna ahi zong, leitung thil a sa pilna ciamnate ahi zongin ah nangman piaksak ngiat ta in. U Cing ahi zong, Niangnu ahi zong, Kappoite zong phawk hi ing. Topa aw, amau zong omna ciatciat ah thupha hong piaksak ngiat inla, amaute i sepna bawlnate mapai dopainate hong musak in. Nu i nusiatnate hangin ah zong a lungzuannate uh a khituite hong nulsak inla, khamuanna thuphate hong pia in. Tu banah Topa aw, Sungboihpu zong phawk hi ung. Tuni tu laitakin ah zong a mangbang a cih dang thei lo om kha ing hi. Lungzuan khuangaihna a tate kiangah zong a painopna zong om kha ing hi. Topa tuni a mawng ngelna tupna sawmnate Topa nangman tangtungsak ta in. A tate lunggulhna zong thupha hong piaksak ngiat in. A pa a khoi zong ngiat in, a tate thupha hong piaksak ngiat in, a ompih ngiat ta in. Topa aw, tuni-in ah hih bangin ah epidemic nusiatna hang hun ka bawlna sung teng aw zong ompih lai inla, ka hun neihna sungah zong Kha Siangtho tawh nong makaih zel nang teng hi thu khempeuh ka Topa Jesu min suang ngen, Topa ka Pasian aw. Amen. Inntek ta ding kicing takin ah thungen nang neihsak Elder Sia Cin Ngaih tawh nakpi in lungdam hang ei. Tu-in ah Topa kammal tawh thapiakna hun sam nuam ta ahih manin siapa i sam ma deuh in ah, dena thusapi pang pulak ahi Pi Dim i a nau i phadiak ci ni maw, US a om Pi Lun i sungsuak tate in ah a Nu Dim uh mate mangpha khakna la khat hong sa ding uh ei, amaute i sam ding a, tua khit ciangin ah i siapa in ah, ama kigin zahzah tawh thapiakna hong neih ding siapa sam zom ding hi a. Tu-in ah Pi Luni sungsuak tate tute sam ni le. A masa in ah tuni in ah ka it mahmah ka Nu Dim tungtang a maw taw, hih teng ah khuapih tuipih pawlpi mi kuamah peuh in ah nong dahpih man un ah masa in ah lungdam ko ing. Tua bek tham lo hiah ka sanggamte mah, ka U Mungte, ka U Mangte, Sang Sut Boite, Sang Neute, Liante bang thupi sa mahmah ing maw taw. Khitui luang het lo in ah nu tungtang ah lungdam ko thei ahih manin ah tuni in ah hehnepna la ahi kei zong a maw taw, leitungah i lungkham i dahnate vantung i tun ciangin ah dahna kahnate om lo ding cih hi ka Nu Dim ka phawkna in ah ko tengin la hong sa nu. Pi Demi nau ahi, Nu Luni sungsuak tate tu teng zong thupi mahmah uh hi. Siapa i sam a diak in ah, hia Pi Demi a tu lai gilten zong pi phawkna la khat sa nuam ahih man ah amau sam zom ning, tua khit ciang amau om bangin hong zom uh hen la maw, pi tu lai gilten ah, tua khit ciang siapa sam ni le, ding pah vua le. Pian Bawite. Pai pah uh, pai pah uh. ka khualzinna gam pan ni khat ni ciangin kei hong honpa kiangah ka lengto ding a, dawimangpa hong bawlsiatnate om lo ding. Cik ciang ka tung ding hiam hong honpa kiang? Hih lei gentheihnate om nawn lohna mun, kei hong honpa kiangah ka lengto ding a, van Jerusalem thak ka tun ni ciangin lungkham haksatnate om nawn lo ding. Assyria kumpi gam sung Judah mite bang suahtakna i ngah ding a sawt lo in a, Topa mi siangthote hong khop ni ciangin lungkham haksatnate om nawn lo ding. Hih lei gentheihnate om nawn lohna mun, kei hong honpa kiangah ka lengto ding a, van Jerusalem thak ka tun ni ciangin lungkham haksatnate om nawn lo ding. Hih lei gentheihnate om nawn lohna mun, kei hong honpa kiangah ka lengto ding a, van Jerusalem thak ka tun ni ciangin lungkham haksatnate om nawn lo ding. Ok, kei tawpna ding ding pak ning in a, ka pi tawh kisai gen lo ding ka cih na hi hang, a tawpna ding in gen lo om thei lo maw, i hun zong kigak mahmah, mipite zong na mahmah ta hi zongin a, ka pi pen kei a ding a gen loh theih loh hi. Nungak ka nu lamah ka pi zong mate a min dim hi in a mel hoih mahmah, tua zong dim mah hi in a mel hoih mahmah maw. In a dim limlim pen a mel hoih dan hi in cin. In ka pi tawh kisai ding a, ka pute na lasakna teng ahi zong kitampi tak kicing in a, amau gelna pen ka pi tang pai ding in a ci uh hi in. Ding a lasakna i lungtupte tuangtung nai lo a gi bang kikhen ding maw ci in maw. Tua munah amau a ding a thuak hak mahmah ding ci, ka pute zong thuakpih mahmah ing. Tua khit tak ciangin a ding a ka pu sangin a an nek, ko an nek kik pen nuam a bang a, an nek kik den a cih pen bang hang hiam cih leh amau pen a hang ka kan tak ciangin a, a neu lai vawm a buh khingkham ci ni maw, an khingkham ngiat ahih ciangin a pen ka pite in an huan takte tawm huan ngei lo in a, a val a huan den, tua ahih ciangin a nek kik ding om den hi in, a ki-eng mahmah, tua hangin amau pen tua bangin a, an nek kik pen a paisuak hi in, a ki-eng mahmah maw. In ka pi tawh kisai ko kizopna ci pak ni in a, kei le ka pi bang pen bang hiam cih leh, ko unau lakah a dangte sangin ka kizop dawk nau bang hiam cih leh, aman kawkai duh mahmah in a, ken buhsih duh mahmah. Ka hih ciang vua, ken buhsih ka nek theih nading a pen ko kawkai ka nu in a, a tuh ciang suan ciang hoih mahmah ci ni. Tua pen ko kawkai tampi ping a in a, ka ping hawh ciang ken mai et sausau in a, ka pi pen kawkai tawh va mai et den kei e. Tua pen buhsih ka duh man, ko buhsih ne zo lo. In a ka pute in a buhsih nitak sial huan ahih ciang a tua pen ken duh zel in a, tua pen ka pai ciang ka pi in a, Ho Kim Pu nang a migi pen, bia cing pen pen ci den kei in a, buhsih a ne ding ang sawl den kei, tua teng nuamsa ka hih ciang a ken ka pi pai ciang mai et den kei in a, i kawkai tawh na mai den pahpah maw. In dia ka Pu Bawi cih dan a ka Pu Bawite pawl bel han giapgiap hi in tu dong bang han han lai hi in a i kimai ngap khol lo hang ka pi ciang a pen tu dan a ko kimai a thei kai ciang va buhsih kine kha zel maw. In tua ka pi hangin a kei bang buhsih ne kha zelzel nitak in a tua ka pi pen ka phawk mahmah na tua hi in ka pute tawh kisai a i ka lungdam mahmah na ci ni in a amau pen kei ko unau la ka pasal kei bek hong pian in a ka naute pen neu lai in a tua hi ciang a ko la bangmah lei zo lo, saili cia kipan khedap neng cia kipan tua dan khong kilei zo lo i cia ka pute in a i ka pite zong in a tua dan a amau a tate leisak tak ciang in a Kimpu zong pia un ci in a ka min pa lo a omsak thei lo maw hi in a khat peuh a lei uh te saili bang hi leh Kimpu zong khat pia un ci in a ka pu in a ang ciah sial tua dan a a tate kia gen in a ka cinopna ka pute pen kei a ding in a i ka pai thei het lo maw. In ka pi zong ong it mahmah tua bangin a kizom hi ung a tua khit tak ciangin a tu laitakin a ka vei mahmah ka pi bel ong nusia ta hi in kum a kum zong pi ci pai ni maw zong Topa in a kum 70 ciang bang nuntakpih sak hi in lungdam mahmah ai hang tuate lak sangin a ka pu a dingin a ka lungsim ah ong suak kei in a tua ka pu pen amah guak tun om velval dih ta na Kawlpi ah in a, in tua ka pu a dingin a thungetna dihtakin phawksak lai un la maw. Amah guak lungleng mahmah ding hi cih tua. Ken ka pi ka itna tua zang gen in a hun kicing le bel amah a piangthak mahmah hi in a, ni khat ni tek kimu ding kham kong zing a eite Topa mai a dingkhawm ding cih mangpha khakna le mailam a kimuh kina ding cih Pasian min tawh min phatna ka neih nop in ahi zongin i hun hong cing ta ahih manin a tua hong gen nawn kei ni. Amah zong Pasian a um mahmah, piangthak mahmah ahih manin ah vantungah kimu ngelngel ding hi cih tua kei i lametna ahih manin ah ka pi tungtangah ama i hoihna le maw ka kizopna uh tua teng hong gen hi ning in ah, lungdam mahmah hi. Tua in ah i hun omte siapa i zoi chairman te ap kik ni. Lungdam hang ei guai. Tu-in ah Topa kammal tawh hih ni thapiakna nei dingin ah i siapa zahtakna tawh a sam le hun a pia hi ni in ah, ei hehnem dingah a paite zong mate gamdaihna tawh tha pia ni cih Jesu min tawh kizawn hang ei. Tu-in siapa hun a pia hi pah ni. Halleluiah. Halleluiah. Mihingte in i gel a, a hiai in ah Topa deihna bangin ah tangtung in ah, tuni in ah i nu, Nu Dim, mate, Pi Dim i tungtang khempeuh pen tuni in ah ei gen theih pen bang hiam cih leh hoih bel hi kha a ding. It is well with my soul, mate. Pasian in ah a hoih pen in ah hong gelsak hi ci-in ah i sansiamna in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Zani zong pen nai 1 pawl ah home marriage khat bawl in ah, tua khit ciang in ah nai 5 ah nau min phuahna nei in ah nitakte a hehnep tutpihna cih dan hi in ah, tuni zong pen hua Setapak lamah home marriage khat bawl in ah tua khit teh hih lamah cih dan maw. I leitung nuntakna pen nop le dah a kigawm khawm ngeingai hi mai mate. Tua manin ah hih banga i dah hun om ding a, i lungdam hun zong Topa'n hong pia toto ding hi. Nungkal in ah Pa Daniel te unau teng in ah amau i lunggulh zong hi in ah, siate hong sam in ah, a inn uah an ne khawm in ah, ka nu ading thungetna nei khawm ni, ka lunggulhna uh ahi a leh hih takah Malaysia hong pai in ah tu le tate thupha pia in ah mate, a ut tantan hong tam thei leh cih lunggulhna tawh thungetna khawng nei khawm in ah, ko zong thungetna nei, kei bang ka lungsim ah ka thunget pai diak si e a ci hi in ah, Topa in ah a hoih zaw hong gelsak ci mai ni maw. Ei telbat om lo ahi a in ah, tuni in ah Topa in ah a hoih pen in ah hong gelsak hi ci in ah zong i laksiam ni. Thupi sa ing. In ah lungdam kohhuai tampi mu mai ing kei bang maw. Bang hang hiam cih leh tanote ei zong in ah thupi, hih ci gen mai leng, inn lam thungetnate ahi zongin ah, mate, hong gen ciangin ah, ka pa adingin ah thu hong ngetsak un, cih hi zel in ah, pa i dinmun bel i theihsa hi leh, tate lampial khat zong om lo, tua zong Topa thupha hi, mate. In Topa thupha tua khit ciang inah i nu i thungetna ahi zong inah tate i thungetna tawh pa zong damdam inah Topa sungah nuamsa to semsem ding ahih manin ah hih zong thupha lianpi hi in nei maw. Tua khit ciang inah tuni hun vaiteng Kawlgam ah zong nuam takin ah vaiteng zo. Hih taka u le naute in zong i gen nop teng zong mate kivaikhak khin inah vaiteng nuam takin ah zo i man ah lungdam hang. Ta 11 i nu i cih pen a baih hi lo ding e maw. Kawlte in ah bang ci hiam cih leh ယောက်ျားသားသွေး မိန်းမသားမွေး ci se maw. Pasal in ah tem tattat ding inah, zite in ah nau suaksuak ding a cih dan khat ah, 11 i cih pen mate, nih le khat zong a khansuah lo om ding ci mate, tua kawmkal ah 11 hong piang hih pen Topa thupha hi. Hih takah ka phawk khat om inah bang hiam cih leh, nupi khat inah ta khat bek nei, ta khat bek nei inah tua pen i cih takah it e, a lawmnu khat inah ta nga bang nei. Aman bang ci hiam cih leh, lawm aw, nang na itna pen na tate bangci hawmsak na hiam, kei khat bek ka neih zong it mahmah hi veng ci. Aman bang ci hiam, lawm, ken hawmsak lo ci. Ken hawmsak lo inah maw, ken tua ka itna khempeuh khangsak ka hih teh a, tua mana a vek uh a itna ngah khin ahi ve ci hi ve maw. Tahaute itna hau hi maw, itna hau zong lungduai thu khua le maw. Inah kei bang ko unau giat pha inah tua giat lak pana ka ngaihsut teh a, a tawm pen kei hun ah li ahih kei a leh ka tate nih le khat kan deih lo ding ahih teh ci, li hanciam ka hi ve maw. Tun no unau teng zong 11 lak pan inah a tawm pen nga maw, guk maw, 10 tek ding e maw. Inah deihpiangnu bang pen a tawm pen li bang hanciam lai ding e maw. Topa thupha, Topa nong pia toto ding maw. Kei le tuni inah a tomno khat kong gen nop inah bang hiam cih leh i nu pen Pasian mi, godly mother mate, Pasian a it mahmah ahih manin ah ama kammal ding inah maw, hih Lai Siangtho munte i lungsungah koih ni inah tua ka gen nop inah bang hiam cih leh, Joseph inah a sih ma deuh inah maw, a unau a sanggamte kiangah bang ci hiam cih leh, kei ka si ta ding hi. Kei ka si ta ding hi. Pasian in note kiang hong hawh takpi ding a, hih gam panin Abraham, Isaac le Jacob tunga a ciamna gamah hong paipih ding hi, a ci hi. Piancil a lian 50, a neu 24. Joseph in ah bang ci hiam cih leh, kei ka si ta ding hi. Pasian in note kiang hong hawh takpi ding a, hih gam panin Abraham, Isaac le Jacob tunga thuciamna hong piak, thuciamna gamah hong paipih takpi ding hi. Tua khit ciangin ah, Timothy nihna a lian 4, a neu 8, 7na, galdona pha ka do zo hi. Tai kidemna ah a mong dongin ka tai zo hi. Upna tawh ka lencip zo hi. Tuni-in ah Joseph i kammal le Paul i kammalte, i nu i kammal hong vaikhak dan in ah eite in ah i ngaihsun ding a, kei ka si ta ding hi. Himah leh Topa in ah note kiangah hong hawh pelmawh ding hi. A vaikhakna bek tham lo in ah, galdona hoih pen tuni-in ah ka do khin hi, cih kammalte tuni-in ah i lungsungah a thakin ah kem ciat ni. Thungetna tomno khat nei ni. Topa, lungdam ung ei. Nangman vai khempeuhte nangman nong zawhpih to zel a, Kawlgam ah ahi zongin ah Topa nong zawhpih a, tuni-in ah hih takah hun nuamtak nong zatsak man ah lungdam ung. Ka nu i tungtangte khempeuh uah Topa Pasian nangmah na hoih a, Topa Pasian, ama tungtangah hih Lai Siangtho munte in ah ka lungsim uah a thaksuah nang le a kammalte hong phawksak dingin ah Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Joseph i nuntakna, Joseph i nuntakna en leng haksatna tampi tak zong tuak a, ahi hangin ah Topa i ompihna lam tampi tak zong om hi. Haksatna a let semsem ciangin ah Topa i omna sah semsem a, Topa in ah haksatna bek tawh dimsak lo in ah gualzawhnate tawh zong dimsak zel hi. Charlie Chaplin in ah bang ci hiam cih leh, i nuntakna pen ci maw, i nuntakna pen haksatna bekbek tawh a kidim hi lo a maw, tuni-in ah hih i haksatnate kip tawntung ngei lo hi ci maw. Tua ahih manin ah i lunglen khuangaihnate om mah inteh, ahi hangin ah nopsakna lungdamnate in ah hong zuito ding a, tua mah bangin ah Joseph in ah amah a sih kuan ciangin ah kei ka si ta ding hi, ahi hangin i Topa Pasian in note hong phakik ding a, hong phakik pelmawh ding a maw. A Mang lai, God will visit you, surely visit you. Topa in ah note kiangah hong zin, hong pai pelmawh ding a. Abraham Pasian, Jacob Pasian, Isaac Pasian in ama i kamciam bangin ah Kanaan gamah hong tunpih ding hi, ci-in ah na na vaikhak hi. Tua mah bangin ah ute naute, i nu i nuntakna ah tate adingah zong thungetna ahi zongin ah apna tampi tak nei inteh. Pa ading zong hi lai inteh, mate, pawlpi sungah ci leng zong, i gensa mah bangin ah ahi thei zah in ah pan la a, ahi thei bangin ah a sem i nu in ah tuni in ah hong vaikhakna, note lungkham kei un, Topa in ah note kiangah hong om pelmawh ding hi, ci maw, tua kammal hi. Tua a lunggulhna hi a, tuni in ah eite tungah zong om pelmawh ding hi. Pasian i kammal kamciam om a, hih sihna in ah a tawpna hi nai lo a, hih sihna in ah mawhna thaman hi a, ahi hangin ah tua khit ciangin ah amah a um le a muangte adingin ah amah in ah sihna gal khat ah, hankhuk gal khat ah lametna thak hong guan hi, ci tuni in ah thakin ah phawk ni. Adam le Eva mawhna sungah puk in ah si ding dinmun a, mawhna sungah a om lai uh ciangin ah, i Pasian in ah Piancil a lian 3 a neu 15 ah amaute adingin ah honpa a ciapsakna pen na na gen kik a maw. Honpa Jesu Khrist hong suah nading pen amah in ah na na gen khol a, a tua pen ngaklah lua uh ahih manin ah a tapa upa pen ahi Kain a suah ciangin ah amau tua pen Messiah sa e. Jesu ding a tuate maw, ngaklah hi maw, ngaklah hi. Ute naute, tuni in ah hih i leitung khualzinna ah zong haksatna tampi tak om hi, ahi hangin ah Pasian kamciam om hi, ci tuni in ah a thakin ah phawk ni. Hih takah na i khualzin laitakin ah i nu bangin ah haksatna zong tampi tuak ni, mate, ahi hangin ah tua khit ciangin ah eite in ah a tawpna kimu ding hang a, i nu in ah Pasian it in ah a nuntak tawp dong, a husan tawp dong Pasian adingin ah citaktak a a nuntak ahih manin ah ei a tu a tate khempeuh in ah ama sungah citaktak a i om a leh ama i lamet ahi i Pasian a nihveina hong kilang kik ding. Pasian note kiangah hong kilang kik ding hi a cih pen eschatology view in ah ngaihsun le maw. Bang hang hiam cih leh Israel-te in ah tua sehnel gam a a pai uh a, haksatna tampi tak tuak in ah, ahi hang a tawpna Kanaan gam a tunna pen a taktak in ah hih hun tawpna, eite i Khristian nuntakna haksatna tampi tuak mah ni, ahi hang a tawpna Pasian i kham khuapi pen eite tung lai ding hi hang. Ama i kamciam pen pel ngei lo ding a, Job in ah bang ci hiam cih leh, ka taksate muat sia khin mah leh hih ka taksa ngiat tawh Topa ka mu kik ding hi. Topa Jesu hong kilat ma in ah eite zong i si phial ding a, ahi hangin ah tua i sihna leitang mahmah tho, a thokik pumpi a sia thei lo tawh eite in ah Jesu mu kik in ah dawn kik ding hi hang. Halleluiah. Tua mah bangin ah tuni in ah ute naute, i Pasian in ah eite kiangah hong kilang kik ding a, eite in ah ama kamciam, a kamciam ahi mate, vantung khuapi ah eite hong tunpih ding hi, cih tuni in ah a thakin ah phawk ni. Thessalonika masa a lian 4 a neu 16na i et ciangin ah tua Jesu a nihveina hong kilat kikna, Joseph in ah Pasian note kiangah hong kilang kik ding hi ci a kammal mah bangin ah Jesu pen hong kilang kik ding a, vanmangpa pengkul aw tawh a mite, ka mite aw, tho un a cih ciangin ah i nu bek tham lo in ah eite zong i mut khit a, i khit a leh eite zong tua sihna panin ah i thokik ding a, a nungta lai i hih leh thakhat thu in ah kikhel in ah amah vankim lai-ah i dawnkhawm ding hi ci ve maw. Tua in ah tuni in ah i lungmuanna hi a, Paul in ah zong i dah i kahna, sihna, thumna tauna lak panin ah tua tawh na kihehnem un ci ei maw. Thupha ngah lametna i cih pen tua thawhkikna hi. Adventist te in ah tua i lametna ahih manin ah hih taka i nu in ah, mate, tua adingin ah Jesu sungah hong ihmu khin hi. Isaiah 57na bang ci hiam cih leh, ka midikte maw, ihmu a, tua pen bang hiam cih leh mailam hun a haksatnate tuah phal lo in ah amaute a ihmusak ka hi hi ci. A lian, a neu 1 le 2 i sim ciangin ah, i nu i nuntakna, natna satna zong tampi tak om hi maw. Tua teng tawh nungta leh ama adingin ah a thuakna lian ding a, leitung khuahon sia semsem ahih manin ah Pasian in ah ama ading hoihzaw hi cih mate, tua a geelna tungtawn ah ama sungah ihmut tawldamna pia hi cih bangin ah eite in ah la leng, tu-in ah a sia a geel ngei lo i biak Pasian ahih manin ah, hih i kikhenna in ah tawlkhat sung bek kikhenna hi a, i nu in ah a tawpna a hu sangin ah a mit a sit a, bangmah a phawk loh ciangin ah hih leitung hun tawh amah pen a kigamla hi a, ama adingin ah ni le khate bei a, ahi hangin ah Jesu Khrist a nih veina hong kilat ciangin ah, ka mite aw, tho un a cih ciangin ah amah hong tho ding a, tua kikal pen ama adingin ah mitphiat kal hi lel ding hi maw. Tua ciangin ah nang le kei tawh eite in ah lungdam takin ah kimu in ah vankim lai-ah Jesu dawn ding hang a, lungdam takin ah vangam mah a tawntung a tawntung in ah om ding hi hang. Tua adingin ah ute naute, tuni-in ah a khamuanhuai mahmah ahi Topa Pasian in ah eite kiangah hong hawhkik pelmawh ding hi cih kammal tuni-in ah a thakin ah kihanthawn nuam hang. I dah i kahnate tuni-in ah, tuni lo ngal mate, i dah i kah hun om lo ding a, zinglamte damdam in ah, it mahmah i nu zong damdam a phawk nawn lo ding a, mangngilh hiaihiai ding hang a, ahi hangin ah Jesu hong pai nading nai semsem in ah, i kimuh kik nading nai semsem hi cih lungsim tawh eite kihehnem ding hi hang. Kha Siangtho in ah mimal kim hong hehnem in ah, thupha hong pia in ah, i nuntakna ah hong om in, a nih veina hong kilat ciangin ah lungdam taka i nu tawh a dawnkhawm, thawhkikna masa a mate, a kilang a tate khat ciat i hih nadingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam. Hei le, lungdam mahmah hei guai. I siapa in ah Topa kammal tawh eite thapiakna diakin, pi i hong nusiatna ah dah kap phadeuh tute tate Topa kammal tawh khamuan ahih manin ah lungdam hang. Tua ahih manin tuni-in a lamdangin Topa kiang pan hong pai hehnepna, khamuanna, tawldamna, biakpa Pasian in pi a nusiat a pasal Pu Pau a kipan sungsuak tate, tute, u le nau tungah a thakin hong tungsak ta hen. Hei le guai, i hunte hial bawl tanin a mansak nuam ta hangin, inntek lam pan gennop kiau khawng i nei lai hiam? Nupite bel hun kitam piak kha kei mawk ven tuni bel. Ahi hang a vek a kibang a kipiai sam e mate. Om nawn sam kei mate. Om nawn kei a le la khat sa lai ni aw. Bang hiam cih leh i pi i phawkna i ngaihna hi in ah, la nambat 428. Nung ciangin a nopna tua gampha i kimu ding hi cih mate. La, hehpihna tawh na et na lemkholhsak un la maw. Media te in ah tua i sa ding a i sak khit ciangin ah i siapa mah hun zawh thungetna hong neihsak ding cial ni in. Lamakaite lawmte kigin kal in ah a tawpna penpen dingin ah ken hih pi, ken zong pi mah ci in ah Pi Dim ka phawkna khat bek hong gen ning in. 2004 kum November kha ni 1 ni in ah, 2004 kum November kha ni 1 ni zan 11 pawl in ah, lawmnu Awgi Long na in ah, Pi Dim va sam vo ci in ah, kei kia a inn ah pai ngam lo dektak, zan 11 hi ta i ca, khualam a ding zan mahmah ta in ah, nau suak hun tung ta in ah, kei kia lau pipi a va pai in Pi Dim ci a lum khin va phong in ah, lawmnu Cing Bawi a na tin tun va nong pai kei leh ci in ah, a zanzan pai in ah, a sawt lo in ci ni, tua zaw nai 1 khawng in ah muangtawng hong suak khia maw, ama khut ma tua ka phawkna tua teng hi. Hong gen pak hi ning in, denai lawmte gen mah bangin ah, mi manpha mahmah, mi thupi mahmah khat a kisum ahih man i dahna zong om a, i angtanna zong om a, i phawkna zong tam hi. Hai le guai, ding khawm in ah i laisa khawm dia leh. Hello. Sun sang a pha zaw gam nuam om a, i upna in kikal mu thei hi. Ei a ding tua gam pha vantung a, i Pa'n omna hong bawlkholsak hi. Nung ciangin a nopna tua gam pha ah i kimu ding hi. Nung ciangin a nopna tua gam pha ah i kimu ding hi. Eite in tua gungal gam pha ah thupha ngah mite la ngaihsa in, dak nei nawn lo ding i lungsung ah huihsa ngei nawn lo ding tawldam khin. Nung ciangin a nopna tua gam pha ah i kimu ding hi. Nung ciangin a nopna tua gam pha ah i kimu ding hi. Hong piaksa vanglian hong itna pi, hong siangsak thupha pahtawina la, tawlnga lo panna i sa ding hi. Hong it vantung Pa Pasian mai-ah nung ciangin a nopna tua gam pha ah i kimu ding hi. Nung ciangin a nopna tua gam pha ah i kimu ding hi. Topa aw, tuni-in ah ka nu dim uh, ka pi dim uh hong nusiatna Topa na theih loh khat zong om lo a, Topa Pasian nangman a hoih penin gelin, Kawl ah ahi zongin ah Topa Pasian a hun nuamtak hantannate nong zawhpih manin ah nangmah tungah a thakin a lungdam thu kong ko uh hi. Malaysia zong Topa Pasian tu le tate tawh hih bangin ah hun nuamtak Topa nangman nong zatsakna hangin ah lungdam ung a, Topa nangmah hong it nangma mi tuni-in ah ka supnate uh ah supna lianpi hi a, amah i sepna khuapih tuipih mipihte ading a sepnate zong thupi ka sa uh hi. Topa Pasian hihte bek tham lo-in ah ka pa ading ahi zongin ah a tu a tate adingin a thungetnate Topa leilakah kei het lo-in ah Topa nangman a gah hong mutsak to zel ding na Topa na min kong phat hi. Amah i tawlngakna Topa Pasian tuni-in ah na tanote in ah telsiam a, thuaksiam a, thawhkik ni ciangin ah kimu ding hi cih kihehnepna tawh Topa a lametnate uh hong hingsak in. Nuamtakin ah Topa Pasian ka vai khempeuh nong zawh khit pih khit ciangin ah inntekte hong piak ante zong ne ding hi ung, sung le lai tawh kilem in ah ka hunte uh Topa nangman hong gualzawhpih in. Ka hun neih lai khempeuh vua zong Topa nangman hong makaih ta in. Tuni-in ah ka nu dim tungtangah a dah a kap a lungleng khuangai a tate khempeuh tungah a tul thei lo i biakpa Pasian i hong itna, singlamteh tungah ama taksa tawh itna hong lak in ah hong tankhia i Topa Jesu i hong itna le eite i thanem ciangin ah tha hong pia, i lunglen khuangaih ciangin ah hong hehnem Kha Siangtho i ompihna in tu le a tawntungin ah eite tungah hong om ta hen. Amen. Lungdam ai le, Topa'n vekpi thupha hong pia ciat ta hen o. Tanute tapate kilek pah zialzial un la mate. I lawmte gilvah sanah i lam zuansak ni.